Noswaith dda, chroeso cynnes iawn I chi yma I Stadiwm Glanna Dyfrdwy yng Cei Connah ar gyfer y gêm yn uwch gyngrau'r Cymru rhwng y pencampwyr Cei Connah a Caernarfon. Cei Connah ar frig uwch gyngrau'r Cymru. 4 buddigoliaeth yn olynol ar ôl y gêm gyfartal gyntaf yma yn erbyn y Bala. Oedden nhw lwcus I fod yn gyfartal yn y gêm honno. Caernarfon, buddigoliaeth gampus iddyn nhw I lawr yng Nghaerdydd. Yn erbyn y myfyrwyr y Met, dydd Sadwrn o 2 gôl I ddim tra bod Cei Connah yn rhoi cwair o 5 I ddim I derwyddon cefn. Mae yna 3 newid yn hym Cei Connah o'r un cychwynodd yn erbyn derwyddon cefn. Mi anafodd Danny Holmes linyn y gar wrth gynhesu rhyw 10 munud yn ôl, felly un newid hwyr yn y fan yna. Callum Roberts I fewn yn ei le fo. Mae Samron Singh Dŵl wedi anafu Aaron Edwards yr un modd, ac felly Declan Poole a Priestley Farquharson sydd yn dod I fewn yn ei lle nhw. Mae yna 2 newid gan Hugh Griffiths o dîm Caernarfon, enillodd o 2 I ddim fel o'n i'n deud yn Met Caerdydd. Telor Williams ac Asa Hamilton yn gorfod bodloni ar le ar y fainc ac I fewn yn ei lle nhw yn dychwelyd I safle'r cefnwr chwith da ni'n tybio. Y gŵr 19 oed o Everton, Jonathan Anderson, ac yn ôl ar fenthyg o Airbus, Jamie Crowther fydd yn cychwyn I gêm gyntaf mwy na thebyg ers mis Mawrth, gan nad ydy yr ail haen o fewn pêl-droed Cymru yn cael chwarae ar hyn o bryd. Mr John Jones ydy yn dyfarnwr ni heno yma, yn cyfri bod na 2 ar 20 ar y cae. Mi chwythydd I chwiban am I fydd y weithred o gymryd y penglin yn digwydd. Felly Caernarfon yn ei lliwia oddi cartre yn y melyn ar du. Yn chwarae o'r chwith i'r dde ar gic gynta yn erbyn Cei Connah. Ac yn cadw cwmni mi. Heno yma, mae Owain Tudur Jones ac Owain o ran siap y naill dîm na'r llall. Mi oeddwn ni am eiliad tra bod Mendes yn gwiro'r bel ymlaen ac Darren Thomas yn methu rheoli. Be da chi'n ei ddisgwyl o ran siap y 2 dîm? Wel, systema digon tebyg. Swn i'n tybio Bryn, bydd yna 3 yn y cefn gan y 2 glwb. Dyn ni'n gweld Cei Connah, fydden nhw'n chwarae'r dacteg yna, mynd yn hir tuag at Wild. Gymaint a sy'n bosib a bwydo ar yr ail beli. Dyna fydd yn bwysig heno. Pwy sy'n gallu ennill y frwydr yn ganol cae, ennill y rhan fwyaf o'r ail beli pwysig yna ar ôl perfformiad Caernarfon lawr y Met Caerdydd dros y penwythnos. Mae hwn yn mynd I fod yn dipyn o gêm. Mae hwn yn mynd I fod yn her I Cei Connah oherwydd un peth mae Caernarfon wedi gryfhau dros yr ha. Maen nhw'n fwy corfforol nag oedden nhw. Fydd hi'n ddiddorol gweld os maen nhw medru delio efo Cei Connah y meistri o'r gêm gorfforol. Mi fydd angen newid patrwm achos di Caernarfon ond wedi ennill 1 o'i 9 gêm diwetha yma ar Lanna Dyfrdwy. Gôl Jamie Breeze ym mis Medi 2019 yn gwahanu y tîm ar wan. Dyma Noah Edwards, Roberts, Callum Roberts, yn newid hwyr yn hym Cei Connah at Chris Owens. Felly Chris Owens fydd yn cychwyn yn safle'r cefnwr chwith I Cei Connah. Ac maen nhw'n chwarae 3 yn y cefn efo Priestley Farquharson ar y dde a John Disney yn y canol. Ia, digon o brofiad yma yn does. Farquharson o'r chwaraewyr gorau yn y gyngrair ar hyn o bryd. Mae'n medru ffitio fewn mewn unrhyw safle I ddweud y gwir yn ganol cae ar yr ochr dde yng nghanol ramddiffyn. Digon o brofiad rhwngtho fo a Disney yn mynd I helpu Owens. Ac hefyd mae J. Owen yn mynd I ollwn fel mae'n neud rwan yn ennill y peniad I helpu'r amddiffyn. Bel ymlaen gan Augustan at Darren Thomas, ond bel yn cael ei gwarchod allan am gigol gan Priestley Farquharson. Mae yna gemau eraill heno gyda llaw yn uwch gyngrau'r Cymru. Mae'n raglen lawn argeithrio y gêm yn y Flint. Honno'n cael ei dileu, os liciwch chi, oherwydd y diliw fuodd yn y Flint heddiw. Gêm y Flint yn erbyn y Bala wedyn. Y gemau eraill heno ydy derwyddon cefn yn erbyn Aberystwyth, Hwlffordd Pen-y-bont, Bari Met Caerdydd a'r Seintia newydd. Yn erbyn y Dre newydd ar ôl y fuddigoliaeth swmpus o 10 I ddim dros y penwythnos yn erbyn y Flint. Owens. O'n cyfle I Danny Davies. Bwrw'r bel ymlaen. Mendes.
yn ôl at Anderson. A mae drwodd at Bras. Cliriad hir i gyfeiriad Cyryn ar y cyffyrddiad at Danny Davies. Os a neb di creu mwy o golia y tymor hwn yn uwch gyngrau'r Cymru na'r gŵr yma. 4 assist i Danny Davies ers iddo symud o Brestatyn. Ie, ac ar y chwith mae di bod yn chwarae yn Bryn, ond oherwydd y newid munudola, Callum Roberts sy'n chwarae yn y safle cefn a sgellwr ar ochr chwith. Golygu mae Davies jyst yn cael crwydro i'r ochr dde yna. Mae'n gry, mae o'n ddigon tebol ar y droed chwith neu'r dde, a fel da ni'n gweld yn ennill y gic rydd yna. Cyfle i Cei Connah gael y cewri i fyny'r cwrt Cosby. A'r cofi, James Owen ar arwydd, fo sy'n mynd i gymryd y gic rydd i Cei Connah. 1 cam mewn y daw hi, y tu hwnt i bawd. Mae Danny Davies. Nath hi'n bach yn lletchwyth iddo fo'n domi, a dlamodd i ffwrdd ac mae di mynd allan am gigol. Ie, fydd yna'n siomi Andy Morris yn rhywfaint. Cyfle cynta i roed ymddiffyn Caernarfon o dan rhyw fath o bwysau. Tibbets ar y penwthos, arbed gic o'r smotyn, dipyn o arwr. Ond, nath o ffeindio'n anodd yn y rhannu'r cynta yn y bryd met, efo'r cicio gosod oedd yn mynd ar ei benno. Camgymeriad gan Anderson. Ac Davies yn ôl ar yr ochr dde. Anderson yn cadw at ei dasg. Anderson yn ystod yr wythnos gyda llaw Owain wedi bod ar dreial yn Ipswich, mae'n debyg. Ie, diddorol wedi bod efo Everton yn fachgen ifanc, felly yn amlwg cyfle iddo fo sereni yn y gyngrair yma, pwy o wyr. Dyfodol disglair, ond mae'n rhaid iddo gael gêm dda yma heno i ddechrau. Yn y tafliad hir. Ac ffacws yn i fewn edrych am Mike Wild, mae'n rhydd yn y cwrt, y cliriad allan. Ac amddiffyn Caernarfon dan chydig bach o bwysau. A Nina wedi chwarae bron iawn i 5 munud o'r gêm yma. Di sgôr, Cei Connah dim, Caernarfon dim, Disney. At Chris Owens, lledu'r bêl ac wel y gwynt yn cario hwnna, sydd drwodd at Tibbets. Ryan Williams. Darren Thomas yn galw amdani hi yn hanner Cei Connah'r cae, ond yn dewis Augustan. Presenoldeb Callum Morris yn ildio'r tafliad. Callum Morris sgoriodd 2 yn erbyn derwyddon cefn dros y penwythnos, sef y cyfanswm sgoriodd o gydol tymor dwytha. Augustan dan bwysau eto ac yn tynnu'r crys yn ôl ac wel, penderfyniad yn hyn i Mr John Jones. Wel, siawns bod hwnna'n gardyn munud bod rhywun yn dymuno cerdyn melyn i neb, ond chi wedi gweld nhw'n cael ei roi am hynna, Owain? Ie, rhyw dynnu crys, rhyw drosedd ddiangan yn ardal yna'r cae o Augustan yn teimlo braidd yn ffodus o beidio gael y gerdyn felen. James Owen yn amlwg sydd yn cymryd y ciciau rydd o'r ochr draw na. Mewn edrych am Mike Wild unwaith eto. Danny Davies ar y postyn pella, ben efo Darren Thomas. Davies, dangos gormod o bel rwan, tam yna, gyfer am y gwrth ymwysodiad fan hyn. Thomas, mae Bradley o'i flaen o'n edrych am Sean Bradley. Ond mi nath Danny Davies yn dda yn fan'na reid y pwysau ar Darren Thomas, ond rhyw hannar cyfle i Caernarfon. Ie, mae jyst yn chwarae ar feddyliau Cei Connah rhywfaint, os da chi'n cymryd gormod amser mewn meddiant. A mae'r bêl yn adlamios ac am sefyll na, goes wir y chwarae'n parhau. Mi oedd Callum Morris yn ei chanol i, mae Callum Roberts yna hefyd. A mi oedd Tibbets yn eithriadol o ddewr y fan'na. Arbennig gan y golgeidwad, ddim unwaith ond ddwywaith. Yn gynta'n dod allan yn ddewr, yr arbediad cynta, a wedyn yr ail. Oedd rhaid iddo jyst neidio flaen, doedd ddim yn gwybod be oedd yn mynd i stopio'r bêl rhag taro'r rhwyd. I frest, i ben, i freichiau, i goesa, diom ots. Stopio'r bêl a dyna ni'n el nath o. Wel y ddau, Callum yn ei chanol i, Cei Connah, Morris yn gynta, yna Roberts a Tibbets ar arbediad i ildio y gic gornel. James Owen sydd wedi dod draw i gymryd y gic gornel wrth i eilydd golwr Caernarfon gnesu. Un isel y tro hwnna, Disney, codi'r bêl trwy'r ochr bellaf gyda fan hyn!
cael ei gwiro yr ergyd gan Priestley Ferguson. Mi reolodd yn dda, ond gwaith am ddiffyn glew. Ie, fi Cei Connah'n siomedig nad ydyn nhw wedi sgorio eto yn y gêm yn y munud dwytha ambell i gyfle, ond maen nhw wrth i bodda efo rhoed unrhyw dîm o dan bwysa. A fydd o'n mynd i flannu, fydden nhw'n parhau efo'r pwysa. Mae rhaid i Caernarfon gael rhyw foment, rhyw eiliad, jyst i dynnu'r pwysa ddi ar yr amddiffyn. Aros yn gadar am chydig funudau o leia. Chris Owens ar arwydd o, mae honna'n gwiro i fewn at y golwr, a mi oedd rhaid iddo i dyrnu hi allan at Callum Morris, wan ta mi geith Owens gyfle arall i'w chroesi hi fewn. A Mike Wild oedd yna rwan, Darren Thomas, y bêl hir. Wel, doedd hwnna ddim yn nodweddiadol o Darren Thomas o gwbl, nag oedd? Na, ddim o gwbl, ond dim di cyrraedd Sean Bradley. Dyna oedd yn chwilio amdan, y bêl letraws, draws y cae. Sean Bradley oedd yr unig un oedd mewn ardal yn y cae i helpu Darren Thomas. Ond be mae di wneud, jyst tynnu'r pwysau, jyst am ryw eiliad neu ddwy. Gadael i'r amddiffyn, sefydlu unwaith eto, cael ei siap. Herwydd mae Cei Connah'n dechrau pwyso. Crowther oedd ar peniad. Difyr gweld o'n symud yn ôl Owain cyn chwaraewr Cei Connah, wrth gwrs. Jamie Crowther yn symud diwedd y tymor dwytha i Airbus, ond yn ôl efo Caernarfon. Ie, symudiad diddorol, a ddim yr ola dwi'n meddwl, oherwydd dydy'r is-gyngreirio yma ddim yn chwarae. Felly mae yna nifer fawr o chwaraewyr a chwaraewyr efo digon o dalent yn chwilio am gêm bêl-droed. Felly dwi'n siŵr fy'n ambell un yn cael ei arwyddo gan glybiau yma yng Nghymru os mae'n bosib gwneud. Ferguson, tafliad sy'n cystal a chroesiad y peniad allan ôl i fewn gan Callum Roberts, mae'n rhydd yn y cort, a Jamie Crowther oedd yna, ond y lliman i fyny. Newyddion heddiw gyda llaw hefyd fod Gareth Evans wedi symud i Caernarfon ar fenthyg o Llandudno. Ie, Alex Jones di symud i Flint o Prestatyn. Mae'n ambell un o beth dwi'n glywed yn mynd i derwydd o'n cefn, felly mae'n mynd i ddigwydd. Mae'r bechgyn yma, maen nhw'n ista adra, maen nhw'n gwylio pyn bach o bêl-droed ar y teledu, maen nhw'n cael ymarfer ar ben eu hunan, ond dyn nhw'n cael gêm ar y dydd-Sadwrn. A fel da ni'n gwybod, mae yna gymaint o dalent yn yr is-gyngreirio yma. Da ni'n isio gweld y chwaraewyr yna'n ista'n gwneud dim byd, felly mae'n mynd i gryfhau ambell un o'r clybiau uwch gyngor Cymru yn y tymor byr beth bynnag. Yn amlwg, da ni jyst eisiau gweld pêl-droed i gyd ar lawr gwlad yn ôl cyn gyntaf as yn bosib. 10 munud o'r gêm wedi chwarae ma'n Stadiwm Glana Dyfrdwy, parhau yn ddisgôr fel ac yma hi ar draws uwch gyngrau'r Cymru hyn yma. Dim goliau hyd yma yn y gema yn derwydd o'n cefn Hwlffordd y Bari na'r Seintia newydd. Ac eich atgoffa chi bod y Flint y Bala, dydy honno ddim yn cael ei chwarae gan bod y cae wedi i effeithio gan ddŵr Mendes o'r peniad. Owens. Wild. Oedd i bresenoldeb ond ddigon fyna i nadu Joe Williams yn doedd. A ni'n siŵr os yna drosedd. Mike Wild wastad yn gwybod beth mae'n neud. Mae o'n glyfar dros ben. Mae o jyst yn cael y cyffyrddiad lle ar amddiffynwr cyn i'r bêl syrthio'r ben Joe Williams. Tosedd o'n i'n teimlo, ond Mike Wild, yr hen lwynog mae di arfer gwneud yn dydi. Hen lwynog go iawn. Hen lwynog go iawn. Wrth i fod chwarae yn erbyn Caernarfon gyda llaw. Mae di sgorio dirgwaith yn y 6 gêm ola yn erbyn y Cofis. Owens. Yn ôl at Chris Owens. Owens edrych am yr hediad gan Craig Curran, ond gormod ar hwnna. Mae'n bwysig rwan bod Caernarfon yn aros yn y gêm. Dwi'n gwybod bod hynna'n hawdd deud, mae'n syml deud, ond peidio ildio a bob munud, bob 5 munud sy'n mynd, fydden nhw'n dechrau teimlo pyn bach fwy cyffyrddus. So, be mae Cei Connah wedi wneud, a mae'r rhaid cyfadda, mae'r gema maen nhw wedi cael ers y gyntaf yn erbyn Bala, maen nhw wedi bod yn ffafriol. Bydd y goleithiau yn erbyn Pen y Bont, Hwlffordd, Aberystwyth, a derwydd o'n cefn, gema sa chi'n disgwyl i gweld nhw'n curo. Mae hon yn braw fyddyn nhw, ond be maen nhw'n neud ydy yn gorfforol, maen nhw'n rhedeg drwy'r tîm yma. Caernarfon ydy'r un tîm o bosib sy'n gallu delio ag ymdopio fo hynna. Goran Caernarfon, wel, tair gêm maen nhw wedi ennill y tymor hwn, maen nhw'n bedwerydd ar hyn o bryd yn y tebl. Mae 2 o'r unia wedi bod oddi cartra yn y Dre Newydd ac yn Met Caerdydd. Y 2 gêm oedd yn fyw hefo ni ar Sgorio'r naill ar Facebook Live a'r llall ar S4C. Cyfnewid hyfryd yna, Darren Thomas, Disney yn amseru y dacl yn berffaith. Dyma Callum Morris, ac mi oedd presenoldeb o Gwstan, a mi oedd wedi cael dechrau effeithiol, tydi? Dechrau effeithiol i'r tymor, Bryn. O'n i'n wylio fo dydd-Sadwrn, a mae o mor bwysig i'r ffordd mae Hugh Griffiths isio chwarae. Mae eisiau rhywbeth
rhyw wmff yn ganol cae, a mae Augustin yn cynnig yr wmff yna, yn bendant. I swydd o ydi cadw pethau'n syml mewn meddiant, o fod yn gorfforol, gwneud siŵr bod i droed o fewn, bod yn rhyngipio meddiant, a wedyn bwydo y talent, boes fel Darren Thomas, Sean Bradley sydd o'i flaen o. Diolch yn cymlethu pethau. Y Ffrancwr, Augustin yn galw amdani hi. Thomas, ymlaen at Sean Bradley, Brodley, chydig o'r be am ei od i weld hyd yma. James Owen, boced, yn cael ei llenwi'n y fan yna gan Caernarfon. Curran, want am na le ar yr ochr bella gan Danny Davies. Davies yn ôl at Declan Poole. Poole mi o'na gymorth yna gan James Owen, ond Callum Morris sy'n ei derbyn ni. Nôl allan at Davies, want at Davies all o greu unwaith eto. Croesiad dofn at yr ochr bella. Oedd y bwriad yn iawn a mae Mike Wilde yn cydnabod hynny'n tydi. Yndi, Mike Wilde just yn ceisio darllen y bel yn yr awyr. Mae yna pyn bach o wynt, does? Dwi'n trio sylweddoli pa ffordd mae'r gwynt yn chwythu. Dwi'n gwybod. Da ni di arfer yma, ond do. Sgan ni'n syniad pa ffordd mae'r gwynt wastad yn chwythu. A mae Cei Connah yn amlwg wedi arfer efo hynna. Ond Wild, wedi gweud darllen lle oedd y bel yn mynd i syrthio fan'na. Bob croesiad sy'n mynd i fewn, a mae'n mynd dros ben yr ymosodwr, dros ben yr amddiffynwr. Fydd o just yn gwneud i amddiffynwyr Caernarfon teimlo bach fwy cyffyrddus yn y gêm. A mi oedd Hugh Griffiths cyn y dêm yn dweud bod wedi newid y siap, a be mae wedi wneud ydy rhoi Crowther yn y ganol rhwng Ryan Williams a Joe Williams, a hyd yma mae o yn gweithio yn berffaith. A mae'n dipyn o dasg ar y lefel yma bêl-droed. Dydy Hugh ddim yn cael gweld y bechgyn yma bob diwrnod. Dyn nhw'n broffesiynol, felly mae'n digon o dasg cael un system sy'n gweithio, ond i gael plan B, a dwi'n siŵr fe gen Hugh Griffiths plan C a D a'r gweddill. Mae hynna'n yn deud y cyfan amdano fo fel rheolwr. Owens a'r croesiad Crowther a'r cliriad i fyny at Kai Jones. A dyma mae Kai Jones mor effeithiol yn ei wneud. Gefn at gôl, dal y bel i fyny at Anderson yn tan edrych am Bradley. Ond James Owen oedd yna at John Disney, want at Disney. Owens, Chris Owens. Bel rownd y gornel, edrych am Curran i reid y pwysau ar Crowther a Joe Williams. Williams o llac gen y fo'n syth at Callum Morris. Owens. Disney at Callum Roberts gyffyrddiad trwm hwnna allan. Ie, gawn nhw gyfle, Caernarfon. Dwi'n gwybod bod nhw dan bwysau ar hyn o bryd. A maen nhw'n amddiffyn yn ddefn bloc isel fel mae'r hyfforddwyr go iawn ma'n ei galw fo. Ond nhw'n i'n mynd i fanna, Bryn. Maen nhw'n gyffyrddus yn ei siap. A dwi'n meddwl, fel mae'r hanner yn mynd heibio, mi fydd na gyfle. Os mae Darren Thomas, Sean Bradley, mae rhaid i rhywun fatha Kai Jones sy'n arwain y llinell na mor dda i'r cofis. Mae rhaid iddo fo fod yn barod oherwydd tra mae'n ddi-sgôr. Caernarfon mewn rhyw sefyllfaoedd fel yma, mi fydd na gyfle. Mendes yn edrych am yr hediad gan Kai Jones, Declan Poole. Chydig bach o gyflymder ac yn ar bel ymlaen wan ta. Drychwch ar y lle sydd o flaen Callum Morris. Mae Curran ar hediad, mae Wild ar yr ochr bellad. Dyma Callum Roberts. Disgwyl bod ar y fain coeddo, cael ei alw i fewn i'r tîm ar yr eiliad ola. Oherwydd yr anaf i Danny Holmes. Dyma Chris Owens. Croesiad dofn, Wild a'i lygad ar y bel yr holl ffordd. Wild ac yn arpeniad allan gan Joe Williams. Mae yna anaf i Anderson ac felly'r chwarae yn oedi. Atgoffa chi gyda llaw o ran yr rhaglenni sydd ar y gweill yma hefo ni a'r sgorio dros y dyddiau nesaf wel nos fori. Mwy o sgorio. Uchafbwyntiau yr holl gemau sydd yn cael ei chwarae ganol wythnos yma, ganol wythnos heno hynny di. A hefyd dyfarniad o Weintydyr Jones o gôl y mis honno am 10 o'r gloch. A wedyn nos Iau, y gêm fawr yn fyw ar sgorio. 6:07 ar S4C. Cymru yn Wembley yn herio Lloegr. Ac yn ar gêm fyw dydd Sadwrn yn y Bala. Y Bala yn erbyn Aberystwyth ar rhaglen i gychwyn am 5 o'r gloch. Anderson yn holliach. Jones ar drosedd ar James Owen. Dau sy'n nabod i gilydd mor dda wrth i'r glaw ddechrau arllwys unwaith eto. Ie, James Owen yn dod i fewn i'r tîm. Mae Andy Morrison yn gwybod beth mae'n gael gan efo dydy. Wastad. Mae o'n berfformio'r cyson
cadw pethau'n syml. Digon tebyg i beth o'n i'n sôn am Augustan yng nghanol cae Caernarfon, ond James Owen di wneud ers rhai tymhora bellach. Weithiau'n ffindio ei hun allan o'r tîm, ond wedyn yn amlwg yn gweithio'n galad, yn disgwyl am y cyfle. Wan ta, hanner cyfle i Darren Thomas yn edrych i ryddhau i Cai Jones, Disney ar hyngipiad ac yna'n drech na Thomas. A dyma Callum Morris. Mae Pŵl yn gweiddi amdani hi ar yr ochr bella. Dyma fo. A'r bel. Yr unig beth, sori Bryn, swn i'n ddeud am Darren Thomas hwnna, mae'n gwneud mor dda. A mae pawb yn nabod Darren fel chwaraewr mewn meddiant. Y gallu sydd ganddo fo, y goliau mae o'n sgorio, ond mae hwn yn gweithio'n galad allan o feddiant. Mae'n ennill ar rhyngipio'r meddiant gymaint o weithiau. Ond y bas yna i Cai Jones yn yr ymosod, do ddim angen iddi fod yn berffaith. Ond na 40 llaeth rhwng Cai, llinell ôl yr amddiffyn Cei Connah ac y gol geidwad. Rhoi dipyn bach mwy arni. Gadael i Cai, efallai ddim y cyflym yma, ond mi wneith o weithio. Bradley yn edrych am Cai Jones. Jones i rei Caernarfon ar y blaen! Ac oeddech chi'n llygad eich lle o Owain Tudur Jones. Mi ddaw na gyfle i Caernarfon, meddech chi. Mi ddothi i Cai Jones i drydedd gol i Caernarfon, a hynny mewn tair gêm yn olynol. Da ni di chwarae yn agos at 20 munud yma yn Stadiwm Glana Dyfrdwy. Cei Connah dim, Caernarfon 1. Wel, am gol yn de. Just yn gwneud yn siŵr bod siap y tîm yn dda, bod nhw'n gyffyrddus, bod yr amddiffyn a chwaraewyr ganol cae yn gwybod yn union beth oedden nhw'n wneud. A wedyn, mae o fyny'r ymosodwyr. Pa mae'r cyfla'n dod, gnewch yn siŵr bod chi'n barod. Bradley a Darren Thomas, maen nhw ar flaen i traed, maen nhw'n barod am y cyfle i greu. A wedyn yr hediad gan Cai Jones, amseru'r hediad yn berffaith, a wedyn, un yn erbyn un, jyst rhyw dinc bach bron o bod, yn de, i wneud yn siŵr fod Lewis Brass ddim cyfle gan o. Wel, yn erbyn llif y chwarae, mae'n rhaid dweud, mae'n rhaid ni fod yn onest am hynny. Ond mi nathoch chi ragweld Owain. Proffwyd Owain Tudur Jones. Augustan, Bradley. Mae yna hyder yn chwarae Caernarfon. Mendes yn gryfach na Pŵl, pas hyfryd at Bradley. Ac yna Chris Owens ar llythyr dacl. A mi ath Andy Morrison yn gandryll y fanna wan do, pan ath y gol na i fewn. Wel, yn amlwg, dipyn o amddiffynwr yn ei ddydd yn doedd, felly mae o'n sylwi pan mae yna rhywbeth o'i le. A dydy amddiffyn Cei Connah ddim yn gwneud be mae eisiau iddyn nhw'n wneud, a di yna'n digwydd yn aml. Ond oedd hwnna rhy hawdd o'i safbwynt nhw. Safbwynt Caernarfon, gret, wrth i bodda, ond yn amddiffynol i Cei Connah, ddylia bod hynna ddim yn digwydd. Na, ni fydd o'n siomedig hefyd, efo'r golwr oedd o'n ymddangos chydig bach yn araf yn effro i'r sefyllfa. Ac yn dod o ddiar i linell. Ond ta, Danny Davies. Cael ei figilio gan Anderson. James Owen at Chris Owens. Disney. Rwydd hyn ti gario'r bel. Pŵl. Yn ôl at Priestley Farquharson. Farquharson o'n llawer gormod o len fan yna i gael ei groesiad i fewn i gyfeiriad Callum Roberts, ond mae hwnna'n ornas difyr rhwng Callum Roberts a Noah Edwards. A Mr Jones yn y fan ar lle i ddynodi'r gicri. Ie, da iawn gan Noah Edwards. Mae'n gwarchod. Mae yna 3 yn y cefn, ond mae Noah Edwards ac Anderson ar ochr chwith. Tueddiad ydy pan mae Cei Connah mewn meddiant cyffyrddus yn ganol cae. Dwi'n bach rhy gyffyrddus yma yna, rhy hawdd cael y bel i fewn. Mae Noah Edwards, mae rhaid iddo fo warchod. Gwneud gwaith da, mae yna ennill y gicrydd, tynnu'r pwysau unwaith eto. Ond oedd Hugh Griffiths yn poeni efo'r symudiad yna. Mae yna dueddiad pan da chi'n cael gol. Mae nhw wedi bod yn amddiffyn yn ddyfn. Mae yna dueddiad i fynd yn ddyfnach ac yn ddyfnach. A da chi bron yn deud wrth Cei Connah, dowch ata ni. Ac os da chi'n gadael hynna ddigwydd am y gêm i gyd, mae nhw'n mynd i sgorio, felly fydd Hugh jyst yn rhoi y neges. Gnewch yn siŵr bod chi rhyw 5 llaeth yn uwch i fyny'r cae. Brass. Na'r cliriad. Gyfeiriad Wild unwaith eto. Curran. At Callum Morris. James Owen. Gyfeiriad Callum Roberts, ond pas ac oedd James Owen yn gwybod y munud nath o'i tharo hi. Mi drodd i ben i lawr ac John Cai edrych ar Andy Morrison. Os o'n gwybod i geith o long keg.
Hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. A'r ymwelwyr sydd ar y blaen yma yn Stadiwm Glannau Dyfrdwy gol Cai Jones. Wedi 20 munud yn rhoi tîm Hugh Griffiths ar y blaen. Darren Thomas. Thomas yn edrych i ryddhau Jonathan Anderson. Anderson yn gyflym, ond Danny Davies yr un modd. Yn ôl at Lewis Brass. Mae hon fydd yn ornest rhwng Augustana Wild. Roberts. Callum Roberts yn cael ei lorio. Mae Callum Roberts i weld yn chwarae'n llawer iawn uwch i fyny'r cae na mae o'n arfer i wneud. Mae hynny hefo'r sicrwydd fod Chris Owens y tu ôl iddo. Mae James Owen yna hefyd yn sicrhau chydig bach o warchod o flaen yr amddiffyn. A fo sy'n mynd i gymryd y gecrydd. Mae'n chwythu'n reit hegar yma bellach. Owen, Bale yn cael ei chwipio ac yn cael ei chario gan y gwynt. Wel, sych chi effaith y gwynt o fanna. Yndi, mae'r gwynt reit i'n gwyneba ni yn dydi, yn golygu fod y Bale. Oedd yn ceisio chrymanu hi tuag at y postyn pella na. Oedd y syniad yn gywir, ond dim cweit digon o gyflymder. Oedd hi bron yn fflowtio yn y gwynt, swn i ddweud, Bryn, yn golygu fod y Bale wedyn yn gwynt yn ei dal hi syth i ddwylo Tibbet. Mae'r glaw fel curtans ar draws y cae ar yr ochr bellawdd y gwynt gario'r Bale rhywun da chi'n gweld, ond mae o'n gyrru ar draws y cae i wyneb Lewis Brass. Felly Cei Connah dim, Caernarfon 1. Brass. A'r gwynt yn dal hwnna. Wild. A no Edwards i fewn yn benderfynol wan. Dyma Callum Roberts. Roberts. Edrych am Curran. Ben efo Joe Williams ac yna'r cliriad allan gan Jamie Crowther. A mae hwnna allan ar Ifan am dafliad. Facuson. Chwaraewr ifanc y tymor dwytha'n uwch gyngred Cymru. Bron a dangos y gormod o honna i Paulo Mendes. Davies. A'r gwaith gwarchod gan Ryan Williams. Llwch chi hyd dibynnu ar Ryan Williams yn y cefn i Gaernarfon yn gallwch. Na fo eto hefo'r peniad. Ac chwarae'n parhau. Dyfarnwr yn chwarae'r fantais. Gwaith da gan Mr Jones a'r croesiad gan Callum Roberts. A mi ath a ddau ath Wild a Poole yn ffordd i gilydd y fanna braidd. Ie, croesiad safonol gan Callum Roberts. Tro cyntaf mae o wedi cael mymryn o le. No Edwards yn ei wyneb o'r rhan amla. Hwna'n dipyn o groesiad y gwynt. Ond ymysodwyr Cei Connah jyst yn, fel ti'n sôn Bryn, yn mynd ar draws i gilydd rhywfaint. Ond dipyn gwell gan y tîm cartra. Ond eto, mae'r ymwelwyr dal i fod yn edrych yn ddigon cyfforddus. Mae yna gol wedi bod yn Hwlffordd. Hwlffordd yn cychwyn y gêm yn y 10fed safle gartre nebyn Pen-y-bont. Oedd yn y 5fed safle ar ymwelwyr sydd ar y blaen yn y fan yno. Hwlffordd dim, Pen-y-bont 1. Wrth i Cei Connah eisiau taro nôl. Curran ar ergyd, a mae hwnna wedi gwiro allan am gegornel. Ie, ddipyn bach yn uchelgeisiol gan Curran. Oedd yn mynd am y gornel uchaf, dwi'n siŵr, ond pas da gan Davies. Mae'n rhaid i Gaernarfon wneud yn siŵr fyna bwysau ar y Bale pan mae o mewn meddiant. Weithiau ar yr asgell dde, ond weithiau mi fydd o'n crwydro i fewn i'r cae. Mae'n rhaid pyn bach o ryddid sy'n cael ei roed gan Davies. A mae o'n dalent, mae'n gallu ffeindio'r bas ola yna. Chris Owens. Ar ei droed chwith eto i ni brofi Tibbet. A'r dyrniad yn ôl i fewn gan Callum Roberts a'r cliriad allan. A Bradley, mi nath Bradley'n dda, mi reolodd y Bale yn dda efo'i ben. A'r bas at Darren Thomas, Bradley'n cael ei lorio. Y Bale drwad, mae'n gyfle i Mendes. A mi oedd angen rhyngipiad, a mi oedd rhaid i Danny Davies amseru hwnna yn berffaith, a mi nath o a'i bas o ymlaen edrych am Mike Wild. Peniad yn ôl i lwybr Curran edrych am Wild unwaith eto, ac Crowther oedd yna, mond cybelled a Callum Morris, a rwan mae'n agam sefyll. Ie, penderfynu cywir hefyd. Lle maen nhw'r pyn bach yn ar y deg yn codi fflag, ond fel y mae efo'r rheola'r dyddiau yma, ond y symudiad, just cyn hynna gan Gaernarfon, Bradley a Thomas, y ddau sy'n medru creu reit yn ei chanol i. Yn gyntaf Bradley, y cyffyrddiad cyntaf gwych efo'i ben.
Just yn ymestyn y chwarae ac yn clywed Darren Thomas i fewn i'r cae ynde. Yeah. Ond mae'n un peth i glywed o, mae'n ail beth i'w ffeindio fo pan ti o dan bwysau gan ddau o amddiffynwyr. A bron a ffeindio'r hediad hwyr gan Mendes. A mae angen hynna gan chwaraewyr canol cae Caernarfon weithiau hefyd. Mendes yn torri'r llinell, herwydd i Cei Jones ddim yn medru gwneud ar ben ei hun drwy'r amser. Dan Jeffries gyda llaw, Sgorio ddi roi pen y bont ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Hwlffordd. A benewch chi Owain o'r ffaith bod Greg Draper wedi sgorio 5 gol yn erbyn y Flint dy Sadwn, a diolch yn dod yn cael ei le yn y tîm, eddiw? O, da ni'n syni am hynna, ddim mwy na dan. Bron o bod, y mwy o goliau mae'n sgorio, y mwy o tebygol fydd ar y fainc am y gêm nesaf. Ond, diolch angen llawer o fynd ar y cae na di. Fydd o jyst yn deud, rhwng chwarter awr i fi, na i sgorio 4. Dipyn o sgorio'r goliau, dydy. A rhwystredig iddo fod o'n dechrau mwy, ond os mae'n parhau sgorio goliau, dod oddi ar y fainc, neu pam mae o'n dechrau, wel, penderfyniad cywir gan Scott Roscoe rhan fwyaf ar amser. Prif sgorio'r holl hanes y Seintiau Newydd. O Bradley mi drodd yn gampus ac yna'r cliriad allan gan Owens i ildio'r tafliad. A mae yna fygythiad bod tro mae Caernarfon mynd ymlaen yn does? Dwi wrth y modd yn gweld datblygiad Sean Bradley fel chwaraewr. Pan nath o dorri fan i dîm Caernarfon, dyma fo unwaith eto, Bryn. No Edwards. Edwards, cario'r bêl o cael ei dwyn gan Callum Morris. Ni gan hynna'n feddiannol i droi ar ymyl i gwrs Cosby hun i fyny at Cyrran. Wild clwad y floedd gan Cyrran. Mae yna le'r ochr bella gan Declan Poole wan ta Poole. Oedd angen i Anderson fod yn dynach arno fo yn y fan yna. Dyna pam fod Farquharson yn gallu gwrth ymosod. Mendes ydy'r amddiffynwr yn cynorthwyo Anderson. Davies. Pa slac tro yma at Bradley. Mae'n ta ras rhwng James Owen ac Cei Jones. A'r bêl oll ffordd yn ôl unwaith eto gan Bras sydd yn ei ffasio i at Disney. Edwards, hawdd i no Edwards. Bradley methu i rheoli hi. Disney. Owen. Dan bwysa'n syth gan Augustan. Poole. A'r croesiad. Gwaith da gan Anderson yma yna. Dyna di'r swydd benodol. Pwy bynnag sy'n ar y dde, os mae Davies, Farquharson weithiau, maen nhw'n chwilio gan anelu gael y croesiadau bygythiol yma fewn. Felly Anderson ar y chwith, Edwards ar y dde, stopiwch y croesiad. Swydd 1. Mae'n mor bwysig. Mae'n edrych yn swydd hawdd, ond dydy ddim. Pryd ti'n mynd i gael lawr. Gwneud yn siŵr dyfod ti'n cael lawr. Amseru hynna'n berffaith fel nath am fanna. Hanner awr o'r gêm wedi mynd, Caernarfon ar y blaen o gol i ddim, ond yn amddiffyn cic gornel ddofn unwaith eto. Ac Mr Jones yn gweld bod yna drosedd. Ac dwi'n credu na pris fi ffacws yn oedd y troseddwr. Chyfle felly i Caernarfon. Gael rhyw seibiant bach, rhedeg i fyny'r cae, clirio'r perig. A'r pwysau nôl ar Cei Connah. I nôl, sôn am Sean Bradley, Bryn. Mae ddatblygiad o. Torri fan i'r tîm, cwpl o flynyddoedd yn ôl. Talent, gallu bod yn fygythiad ar y degau. Ella'r cysondeb ddim cweit yna, ond mae'n cymryd amser i hogi ifanc. A rwan mae'n edrych fel chwaraewr sydd wedi setlo ac yn teimlo'n gyffyrddus ar y lefel yma. Mae gyffyrddiad cyntaf o'n dda, a pan mae'r bêl wrth i draed o, da chi'n gweld pa ffordd mae'n mynd. Mae'n achosi penbleth a problemau i unrhyw amddiffyn, a mae'n rhan bwysig o'r tîm yma erbyn hyn. Hogyn o Blaenau Ffestiniog. Sean Bradley. Neu bartneriaeth o hefo Cei Jones 2 gyn chwaraewr Porthmadog wrth gwrs ynde. Fe teulu Sean Bradley yn fwy na neb yn ysu fod yn y gema. Dwi'n gwybod bod nhw'n dilyn Sean i bob gêm dim ots pa ran o'r wlad maen nhw. Ac yn gymeriad hoffus iawn hefyd, Owen, mae rai mi ddweud, oedd hi ar y cae, mae gen fo bob tro sgwrs, cyn gêm ac ar ôl gêm, ac wedi cael ei fagu'n dda. Oci a blaenau, Bryn. Ia. Roes i hwnna ar blat i chi, Owen. James Owen. To'r bêl hir na yn edrych am Mike Wild. Maen nhw'n chwarae dipyn o'r heiniant ydyn y bêl hir dros y top, ond mae Jamie Crowther, Ryan Williams, Joe Williams, maen nhw'n delio hefo nhw'n hawdd iawn ar hyn o bryd. Disney. Poole.
Chwch lle mae Declan Poole yn ôl yn ei hanner ei hun yn derbyn y bêl. James Owen. Eto, yr ystym am y bêl hir a dyma Farquharson. Farquharson. At y Curran, mae Danny Davies ar yr ochr bella camddeallwriaeth rhwng Curran a Davies. Ie, chdi'n sylweddoli Poole yn mynd yn ddefn yn fanna. Ddim lle fydd Andy Morris yn eisiau weld o drwy'r amser, ond pan da chi'n ceisio chwarae allan o'r cefn a da chi'n chwilio am un chwaraewr sbar yn ganol cae a mae Morris yn cael ei farcio, mae James Owen yn cael ei farcio, wel ei swydd nhw wedyn ydy gwagio y lle yna yn ganol cae. Creu rhyw wagle yn golygu mae Poole wedyn yn gallu dod i fewn i'r safle, ond mae angen i Morris wneud yr hediad yn ymosodol wedyn a cymryd lle Poole. Felly bod y cyfuniad yna ddim cweit yn llifo ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl Cei Connah, oedd Andy Morris yn cyn y gêm yn sôn am Aaron Edwards, sut mae wedi setlo fewn i'r tîm ac i'r garfan. Sam Ryndŵl, da ni'n gwybod beth mae o medru wneud efo'r bêl wrth i draed. Joe Williams, Augustan, ceisio canfod Bradley, ond Chris Owens yn ei darllen i'n glyfar iawn yn fyna. Mae Morris, Disney, Chris Owens, sgoriodd chwip o gol yn erbyn Pen y Bont yn y fuddugoliaeth o gol i ddim yma yn gynharach yn y tymor. A'r cliriad allan, mond cyn belled a Callum Morris. Morris, be di'r opsiynau? Curran, Augustan ar i waro. Owens, Morris, mae Disney'n sgwar. Mae James Owen, Priestley Farquharson ar yr ochr bella, Danny Davies yn oedi i'r rediad, creisiad gan Owens edrych am Wild a Noah Edwards oedd yna. Ac yn ildio'r tafliad. Ac sgollon i'r lluniau, dwi'n credu mae ni wedi colli'r lluniau am ychydig yn fanna. Ymddiheuriadau, mae'n parhau yn 1-0 i Caernarfon. Chi'n wedi colli fawr o ddim. Naill gorlwr a'r llall wedi gwneud arbediadau. Mendes ar y cliriad allan. Caernarfon yn amddiffyn yn eitha cyffyrddus ar hyn o bryd. I weld yn delio hefo bob dim a Cei Connah yn ei godi atyn nhw fel maen nhw gwneud rwan i gyfeiriad Callum Roberts ac yn ennill y tafliad. A mae Andy Morris yn yn ffigwr rhwystredig iawn o dan o'n ni. Yndi, naturiol diolch yn hapus o gwbl. Ond y rheswm am hynna di siap Caernarfon. Mae mor syml â hynna, maen nhw'n gwneud ti'n rhwystredig. Mae ddigon rhwystredig pan mae'n ddi-sgôr a mae yna dîm sy'n chwarae mor gadar na hyn. Ond pan da chi'n ildio wedyn, mae'n jyst yn rhyw ddechrau poeni. Mae'n ddigon amser ar y cloc. Siwr na nhw greu ambell i beth a beth sy'n bwysig i'r ymwelwyr ydy bod nhw'n canolbwyntio bob pêl sy'n dod i fan i'r cwrt Cosby. Oll mae'n gymryd ydy methu yr un peniad cyntaf yna rhywun mewn crys coch yn disgwyl am yr ail bêl. Morris, lledu'r bêl at Declan Poole. Chdi goleg gan Poole. Mendes, sydd draw yn amddiffyn. Cyndwyn y bêl yn llawer i hawdd. A pas dda at Kai Jones. Cyffyrddiad Jones, dim cweit ddigon da. Ac Disney oedd yna. Owens at Owen. Disney. Disney yn chwarae o'r cefn fatha ryw quarterback mewn pêl-droed Americanaidd John Disney. Craig Curran. Curran, llwyddo gadw'r bêl ar dir y chwarae. Mae Poole yn y canol, mae Roberts yn y canol, mae Wild yna hefyd. Allan nhw gael y creisiad i fewn. Dyma Danny Davies. Davies i mewn y dawi. Crowther a'r cliriad. Ac yn ôl holl ffordd gan Bras. Bradley.
trio 30, 40, 50 llath, dro ar ôl tro ar ôl tro. A maen nhw mor fodlon gwneud. Wan, Jonathan Anderson sydd yn mynd i'w chymryd ti i roi pwysau ar y golwr. A'r peniad am ddiffyn. Oedd hwnna'n gic dda. Oedd hwnna'n gic rydd arbennig o dda, dweud y gwir. Credych ar gemau nesaf Cei Connah gyda llaw Owain. Mae'r dair nesaf oddi cartra'r bedair, dwi'n credu. Met Caerdydd, Seintiau Newydd, y Bari. Maen nhw'n gema, dyn nhw ddim yn gema hawdd. Taith hir i Gaerdydd, Seintiau Newydd, Bari. Di hynny am yn hawdd. Augustan. Anderson edrych am Mendes. Gormod ar hwnna. Cig gol. Ia, diddorol gweld Caernarfon yn fanna, yna dafliad. Anderson yn barod i daflu hi'n sydyn i fyny'r cae. Bob un o'r chwaraewyr, amddiffynwyr profiadol, Crowther, Hugh Griffiths ar yr ochr, jyst yn gweiddi, na. Mi oedden nhw'n teimlo fod y cyfle i wrth ymosod wedi mynd. Be oedd yn bwysig wedyn efo'r tafliad oedd cael ei siap yn ôl. Cyfle i Crowther a hynna fynd yn ôl i'r amddiffyn. Mae Augustan i lawr ar ei hyd yn y cylch canol. A rwan mae'r dyfarnwr yn stopio'r gêm. Anaf i'r pen, dwi'n credu, ie? Ie, dwi'n mynd siŵr. Eisiau gweld ti, Bryn, dwi'n mynd i ddyfalu gormod, ond swn i'n tybio fanna bel. Ella mae Cwael ddim yn bell ohoni, dwi'n mynd siŵr. Ond i Augustan ddim i weld y teip i fynd lawr os na bod wedi cael dipyn o gnoc. Da ni yn ymddihiro eto am yr oedi yn y lluniau. Mae'n noson lyb wyntog yma yng Cei Connah ac y gwynt ar glaw yn chwythu i fewn tuag ato ni. Felly'n sicr yn amharu ar y dechnoleg o Cei Connah i weddill y byd. Felly, Augustan, ie, dyna oedd o'n deud efo deud wrth y pedwerydd swyddog, Mr Iwan Awr Griffith, bod wedi cael penelin. Mi nath o yr ystym clir y fanna, do. Ie, ni'n gweld Mae Cwael, doedd ddim yn bell ohoni. Ac o'n i'n meddwl, dwi wedi gweld y sefyllfa yma dro ar ôl tro. Wedi gwynebu hynna'n chwarae yn erbyn Mae Cwael rhai blynyddoedd yn ôl. Dyma fo'n mynd i fyny unwaith eto ac yn ennill y bel. Jones. Cai Jones wedi gyda'n dda, mae o i hun i bob pwrpas i fyny yn y llinell flaen. Mi oedd gen o bartner Isa Hamilton yn y gêm yn erbyn Met, ond Hugh Griffiths yn newid y siap heno yma. Curran. Y gig yn y fechdan oedd yn Joe Williams ac yn Louis Augustan. Disney. Ie, di Andy Morrison ddim yn hapus. Mae o'n teimlo fod Augustan ddim am y tro cynta wedi troseddu yn ganol y cae yna. Mae jyst yn trio roed y pwysau ar y dyfarnwyr. Jyst bron a deud, os mae hyn yn digwydd unwaith eto, ddylia bod y garden felyn, ond chwarae tricia mae Andy Morrison. Hulford ein pen y bont dwy bellach. Ac mae rhaid mae pen y bont wedi cael dechrau reit da i'r tymor. Mi fuon nhw'n anlwcus iawn yn y gêm yma, rhaid dreid. Farquharson. A'r tafliad hir y gwynt wedi oedi am enid ein gwael ar ergyd yn dod i fewn gan Danny Davies. Roberts. Cliriad sobor yn fan yna'n sydd a Danny Davies. Callum Roberts. John Disney, pêl rownd y gornel at Curran. Dyma James Owen. Roberts. Owen, lles gyn Callum Morris. Dawnsio i ffordd i fewn i'r coach yn ceisio canfod yr hediad gan Craig Curran. Yna chi am ddiffyn da gan Noah Edwards i glirio'r peryg. Yn i fewn i'r 5 munud ola. Ar ddiwedd yr hanner cyntaf, gol wedi 20 munud gan Kai Jones i drydedd gol y tymor hwn sydd yn gwahanu'r tîma. A Farquharson. I gymryd y tafliad. Wild yn ôl at Farquharson. Farquharson un ddofn at yr ochr bella ag Anderson doedd o ddim yn ymwybodol o be oedd ei gwmpas o ac yn ildio. Wel, cic gornel di angen y dyd y gwir. O bosib sa di gallu gadael i fynd, ond os mae yna ansicrwydd, os ti'n mynd siŵr, mae'r rhaid delio fe. Hyrwyd dychmyga sa fo'n gadael i honna fynd a bod yna ymosodwr tu ôl iddo'n penio i fewn. Ond yn naturiol rŵan, mae rhaid amddiffyn y nesaf.
y don nesaf o masodiad. A mae'n dod gan Danny Davies. Davies y peniad gan Farquharson. Ac ar y postyn pella, wel y cofi James Owen o bawb. Ie, da ni'n disgwyl gweld Cei Connah'n sgorio heina. Oherwydd mae'r bêl gyntaf yna yn bwysig. Farquharson yn ennill y peniad. Wedyn, sut da chi'n ymateb? Ac James Owen oedd y cyntaf i ymateb. Efallai ddim cweit yn amseru naid. Wedi cadw'r peniad i lawr. Ella bod wedi exeitio dipyn bach yn gweld y penawdau yn y papur newydd yn bora yn ei ben ella. Ond ddylio fod i sgorio. Owen. A'r peniad dan bwysau gan Kai Jones. Mendes i fewn amdani. Jones allan at Anderson. Anderson. Jones, mae Bradley yn y canol. Mae Darren Thomas yn rhyw llechwra ar ymyl y cwrt Cosby. Thi'r gwynt arllwys unwaith eto. Anderson. Ac y gwiriad oddi ar Danny Davies. Tafliad i Caernarfon. Barry Met Caerdydd a Seintiau Newydd, Dre Newydd. A da chi'n gweld y glaw. A'i glwad o. Dyn ddim yn iawn, Bryn. Gorau gweithio yn y fath dywydd. Dwi'n mochel tu nôl i chi, Owen. Mi ydan ni dando, byddwch chi falch o glwad. Ac yn cadw'r ddau fetr. Anderson. Darren Thomas. Ond tam yna gyfle mewn ergyd i fynd. Thomas yn mynd amdani! Darren Thomas. Oeddech chi'n gwybod yn iawn wrth iddo fo droi. Do'n am ond un peth ar ei feddwl o. Do'n am yn bell. Wel, y cyffyrddiad gyntaf sy'n gwneud y cyfle ar ei frest i ffwrdd o'r amddiffynwr. A wedyn mae'n twyllio'r amddiffynwr sy'n ceisio dwy'n y bêl. Oherwydd mae'n bron yn falsio pasio nôl. A wedyn ar yr eiliad ola yn symud y bêl ymlaen. Mae hynna'n creu'r lle i gael yr ergyd. O'n i jyst yn disgwyl gweld yr rhwydd yn symud. Da ni wedi gweld o dro ar ôl tro gan Darren Thomas. Reit ar ddiwedd yr hanner hefyd. 2 funud yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf. Caernarfon ar y blaen. Tafliad i Cei Connah. A mae hi'n lyb go iawn. Mae'n lyb go iawn yma. Aberystwyth ar y blaen. Derwyddon Cefn sydd wedi cael dechrau syml iawn i'r tymor dim. Aberystwyth 1. Disney yn sgwar at Farquharson. Yr ergyd gan Danny Davies. Anderson. A'r cliriad yn edrych am Augustan. Felly derwyddon Cefn dim. Aberystwyth 1. Hwlffordd dim. Pen y Bont 2. Cei Connah dim. Caernarfon 1. Dyna di'r sefyllfa fel y gymahi yn uwch gyngrau'r Cymru. Crisiad dofn at yr ochr pella ac Callum Roberts methu cadw hwnna'r dir chwarae. Fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Mae'r Seintiau codi i frig y tabl ar wahaniaeth goliau. Wrth gwrs mae yna hanner cyfa i fynd yn does. Ond mae Pen y Bont hefyd yn codi i fyny ar hyn o bryd. Chwiban ola ar derfyn yr hanner cyntaf yn cael ei chwythu gan Mr John Jones. Mi geith y chwaraewyr fynd i fewn i'r sychder am i paned a gôl. Kai Jones wedi 20 munud. Yr adeg hynny'n erbyn llif y chwarae mae'n rai deud, ond ers hynny mae Caernarfon yn sicr wedi dangos i bod nhw'n heiddi bod ar y blaen. Felly'r sgôr yma ar yr egwyl yn Stadiwm Glana Dyfrdwy ydy Cei Connah dim, Caernarfon 1. Dewch yn ôl ato ni ar ôl y toriad estynedig ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl i Stadiwm Glanad Dyfrdwy, a mae yna un eilydd yn digwydd ar yr egwyl ar cofi. James Owen sydd yn gadael y cae ag Aaron Williams ymlaen yn ei le fo. Mae e wedi dod ymlaen fel eilydd 4 gwaith eisoes y tymor hwn. Caernarfon ar y blaen, diolch i gol Kai Jones wedi 20 munud, a da ni'n gyd yn disgwyl i Andy Morrison adael y cae. Mae'n cymryd i amser. Gair bach o gyngor i Aaron Williams wrth iddo fadal. Mr John Jones y dyfarnwr yn gwirio bod y naill golwr a'r llall yn barod. A Danny Davies fydd yn cymryd y gic i ail gychwyn y gêm i Cei Connah, Peastri, Farquharson. Ond mae'r gwynt yn mynd i fod y tu ôl i Cei Connah yn yr ail hanner yma. Williams ac Jonathan Anderson ar ddacl ac yn ildio'r tafliad gynnar. Ie, gwaith da gan Anderson yn syth yn yr hanner cyntaf. Siomedig ildio'r gic gornel, ond gryn siŵr unwaith eto nad o'n o groesiad. Ia, gic gornel. Nid tafliad, yr arwydd gan Chris Owens, pawb yn hanner Caernarfon ag eithrio'r golwr bras. Un ddofn y tro hwn a'r peniad amddiffynol gan Mendes o dan i draws di hun yn un allweddol bwysig, a mae'n gic gornel arall, cyfle arall i Owens. Ti'n gwybod be, Bryn? Dos am llawer y wynt rwan, ond mae'n mynd i helpu y cicio cornel o'r ochr yna. Maen nhw'n mynd i roi tibet o dan bwysau. Davies ar y droed chwith, mynd amdani i'r gwiriad allan. Oddi ar Mendes, nôl i mewn y dawi gan Owens! O, Farquharson ar y foli! Priestley Farquharson, o dyna chi daran o ergyd munud o'r ail hanner sydd i chwarae. Cei Connah'n gyfartal, Cei Connah 1, Caernarfon 1. O croesiad o safon, ond fe Hugh Griffiths yn gandrych nad o'n neb yn ddigon agos i stopio'r croesiad. Ond wedyn, crawdder dwi'n meddwl ydi o. Mae o'n gadael i Priestley Farquharson just i afal yn efo. Gwneud siŵr, mae o rhy fawr, mae o rhy gri. Yn golygu di crawdder ddim yn gallu cael hun yn ôl i safle i stopio y bêl rhag mynd tuag at y rhwyd. Haws deud na gwneud, cofia, oherwydd cryfder Farquharson, ond unwaith nath i landio ar ei droed o. Di o riod wedi taro'r bêl yn fwy glân na honna. Am ergyd, dim cyfle gan Tibbets yn y gol. O, mi darodd hi yn berffaith yn do. Ond gath o'r lle gan i fod o di pinio crawdder tu ôl iddo fo, ac oedd crawdder yn styc. Do'n am ffordd i fynd rownd a trio cael ei hun yn ôl i fewn i safle, a wedyn oedd Farquharson yn gwybod, reit, llygad ar y bêl, taro hon yn lan, fe gen o'n i'n cyfle. Be fydd ymateb Caernarfon? Mendes yn drech na Morris yn edrych am Sean Bradley. A Farquharson, pen arall i'r cae, gwneud y gwaith amddiffyn. Seintia newydd hefyd ar y blaen o gol i ddim. Atgoffa chi derwyddon Cefn dim, dylwn ni ddeud Aberystwyth 2. Hwlffordd dim, Pen y Bont 2. A Seintia newydd 1, y Dre newydd dim. A Dyn Ebi sydd wedi rhoid y Seintia ar y blaen. A Dyn Ebi wrth gwrs yn chwarae ar draul Greg Draper. Felly 1-1 yma. Priestley Farquharson yn unioni'r sgôr reit ar ddechrau'r ail hanner yma. Morris. Ia. Anghyffyrddus i Mendes honna, herwydd Morris ydy'r ffefryn i gyrraedd y bêl gynta, ond mae'n mynd i fewn efo nerth. Mae eisiau ennill y bêl reit o flaen trwy'n i reolwr o. A mae Mendes, mae'n pyn bach yn gloff ar hyn i byd. Do'n o'n unlledd o fe fynd, oedd o'n mynd i ennill y bêl, ond oedd o'n methu tynnu nôl chwaith. Prawf y gymeriad Caernarfon Owen? Yndi, mae o y dechrau gweithio bosib yn amlwg. O'n i'n poeni efo'r gic gornel gyntaf, jyst yn meddwl, mae hon yn mynd i ffafrio efo'r gwynt. A wedyn yr ail ddigwyddiad yr ail groesiad. Dyna fydd i rwan am spel. Union fel dechrau'r gêm, Caernarfon, mae rhaid aros yn gadar am y 5 munud nesaf, y 10 munud nesaf. Ac os allan nhw'n wneud hynna, fel yr hanner cyntaf, mi gawn nhw gyfle. Farquharson
Mi ddefnyddieth nerth y gwynt i gario'r bêl i gyfeiriad Mike Wilde. Mae Aaron Williams wedi cychwyn yr ail hanner. Mae'n safle yr ymosodwr dde. Mae Cei Connah weld yn llawer rhyw siap mwy ymosodol yn yr ail hanner, Maen. Yndi, maen nhw ar y droed flaen, dydi. Maen nhw wedi cael pryd o dafod hanner amser. Felly naturiol maen nhw'n fynd amdani, ond mae'r gol yn dod o'r gic gyntaf bron y bod, y pwysau. Williams, mynydd o dafliad ar drosedd gan Mike Wilde. A mi gymryd Caernarfon digon amser. Symud i fyny'r cae. Caernarfon heb newid i siap o gwbl ar yr egwyl. Un yr un felly. Cei Connah 1, Caernarfon 1, Tibbets. I fewn i ddannedd y gwynt, Callum Roberts ar piniad ac yna Crowther, Darren Thomas. O'n i'n gweld y syniad, o'n i'n gweld beth oedd yn drio wneud, oedd yn gwybod bod Bradley un yn erbyn un efo Disney, o'n gyfle yn fanna. Os oedd y cysylltiad yn ddigon da gan Darren Thomas i roed y bêl dros ben am ddiffyn Cei Connah, i fewn i'r gwynt, oedd y bêl yn mynd i ddal i fyny yn y gwynt. Asa Bradley fancy ras fach, fod Disney yn ddigon sydyn i hun. Yna'n llawer o gyfleoedd fel yna. Di Caernarfon yn colli Mike Hayes heno, wain ydi blaenwr sydd yn licio chwarae ar bêl o'i flaen o i gario'r bêl ymlaen o oedwn i am eiliad wrth i Williams i gwiro hi allan mi gaeth o Cei Connah. Ia, Mike Hayes, diolch hyd yn oed ar y fainc. Mike Hayes, felly golled. Wel, mae'n golled, ond eich ddim o'r dechrau'r gêm. Da ni wedi gweld Kai Jones, mae mor weithgar, mae di sgorio. Felly ddim yn ei le fo, ond just fel opsiwn arall, allwch chi'n cael digon o hynna ar y fainc. Owens. Dynion mawr i fyny. O'r cefn unwaith eto. Ar bêl i gefn y rwyd am i oedd Mike Wilde yn ei chanol. Hei! Ffacwson ar peniad yn y lle cynta. Ac yna Wilde i roed y tîm cartre ar y blaen. 6 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Maen nhw wedi sgorio ddwywaith o fewn y 6 munud yna. Mike Wilde a'i drydedd gôl y tymor hon. Cei Connah 2, Caernarfon 1. Cryfder Cei Connah, pan maen nhw'n gweld gwendid a maen nhw'n sylwi bo na wendid, maen nhw'n cymryd mantais. Unwaith eto, gic gornel yna. Mae Chris Owens yn gwybod yn union be mae'n neud. Mae'n gwybod yn union pa ardal i roed y croesiad a mae'n gwneud hynna'n berffaith. Ar ben y gol geidwad a wedyn, mae yna gymaint o chwaraewyr, mae yna gymaint o gewri o gwmpas y bêl. Just cadw'r bêl yn fyw ac yn cael y gol. Anderson. Wel, mae hi wedi gwneud gwahaniaeth ys dod i'r cae fel eilydd ar yr egwyl. Williams heibio i Anderson, cyfle unwaith eto fan hyn i Callum Morris, mae Mike Wilde yna hefyd. Wilde, allo greu y lle, dyma Declan Poole at Williams yn ôl ar y droed chwith, codi hi at yr ochr, bella gormod arni hi. Doedd honna'm yn groesio, doedd ddim yn ergyd, mi syrthiodd i rhwng 2 stôl rwsyd i gilydd. Ergyd dwi'n meddwl oedd hi, oedden ni reit tu ôl i honna. A nath o mor dda i ddechrau, y ffigio, mae wedi cael ambell i groesiad i fan efo'r droed dde. Yn naturiol wedyn, mae'r amddiffynwr yn mynd i neidio pan mae o'n teimlo fod y croesiad yn ddod. Ond yr asgellwr Williams, nôl i fewn ar ei droed chwith, dwi'n meddwl fod yn anelu am y gornel ucha. Ddim cweit yn cael un berffaith. Ond mewn, llai na 10 munud Owain, mae o wedi gwneud byd o wahaniaeth i Cei Connah. Mae yna llawer iawn mwy o dempo, llawer iawn mwy o egni yn ei chwarae nhw. Yndi, mae di ymestyn y chwarae dydi, mae gen fo ryw gyflymder ychwanegol. Pan oedd Davies yn chwarae'r asgell dde yma, pêl-droediwr taclus, pêl-droediwr sy'n gallu creu efo pas, ond mae hwn jyst yn gyflym, felly mae'n achosi problem wahanol i Anderson, y cefn asgellwr chwith i Caernarfon. Mae o wedyn yn gorfod rhedag teg at gol i hun, sa'n un amddiffynwr yn licio hynna. Disney, Wilde, na chi gyffyrddiad hyfryd gan Mike Wilde at Declan Poole. Mae'r meddylfryd yn hollol wahanol o'n dydi. Pan mae'n ddi-sgôr, pan da chi'n gyfartal, pan da chi ar y blaen, a mae chwarae yn amddiffynol, mewn siap amddiffynol, gret. Oedd o'n gweithio'n berffaith, ond rwan, be mae Hugh Griffiths yn neud? Aros yn gadw am 10 munud, a wedyn mynd â hi? Mynd amdani? Williams. Poole i fewn amdani'r cliriad allan gan Augustan. Ti'n gwybod beth ti'n deimlo pan ti'n mynd ar ei holi hefyd, Bryn? Y coesa blinedig na. Mae pob dim jyst yn teimlo pyn bach yn wahanol, pyn bach trymach. Da chi'n cweit yn medru cyrraedd bêl, a da chi'n cyrraedd 10 munud yn ôl. Williams. Gwiriad allan yr ergyd gan Disney, oedd i fyny o'r cefn Disney fewn unwaith eto. Ac
Llawer hi nerthol John Disney. Cic rydd hawdd i Mr Jones i dyfarnu. Cofiwch nos fory mwy o sgorio. Uchafbwyntio ar holl gemau heno. A dyfarniad gol y mis gan Owain, a hynny am 10 o'r gloch nos Iau. Y gêm fawr o Wembley, Lloegr yn erbyn Cymru am hanner 7 ac yna Dysadwn. Y Bala yn erbyn Aberystwyth am 5 a Dydd Sul. Gweriniaeth Iwerddon yn erbyn Cymru. Honno am hanner awr wedi 1. Felly gwledd o bêl droed ac o golia gobeithio. Efo ni ar sgoria dros y dyddiau nesaf. Pyn bach mwy o gwyno, pyn bach mwy o gythral rwan, ond ydych chi'n gallu cadw rheolaeth ar y cythral yna. Dyna di'r dasg nesaf i chwaraewyr Caernarfon. Peidiwch o colli'ch penna, oherwydd os ydych chi'n mynd yn rhy emosiynol mewn gêm fel yma, ydych chi'n chwarae ddwylo Cei Connah. Mae emosiwn yn golygu tacl sy'n pyn bach yn rhy hwyr. Mae'n golygu bosib o'na gardyn coch. Ydych chi'n mysio chwarae nebyn hein efo 10-1. Ryan Williams, edrych am Darren Thomas. No, mae'n cam sefyll. A fydd Hugh Griffiths yn rhwystredig efo hynna'n bydd? Bydd. Mae'n edrych yn rhywbeth ddiangan yn dydi. O, mae Darren jyst yn ceisio gwneud yr hediad. Lot yn gofyn y cwestiwn. Ddylech chi byth gael eich dal yn cam sefyll, ond fel ymysodwr, da chi'n chwilio jyst am y chwynciad, yr hanner eiliad yna i gael y gorau am ddiffynwr. Da chi'n chwarae, mae'r ffin yn dena ar adega. Jyst ddim cweit yn cael yr hediad yn gywir. Y gêm wedi troi ar I phen o fewn 6 munud cynta yr ail hanner. Pleastley Fackwson. Chydig wedi munud ar ôl dechrau'r ail hanner ac yna Mike Wild wedi 6 munud. Yma Wild ar peniad yn edrych am yr hediad gan Chris Owens. Aaron Williams. Owens. Bêl I fewn i'r cwrt yn edrych am Wild. Unwaith eto Darren Thomas ar I holi mi oedd o'n gryfach na Danny Davies. A Noah Edwards at Thomas. Morris. Ond a Callum Roberts. Codi'r bêl edrych am Mike Wild. Wild ar pwysa'r Tibbets. Un munud ar 10 o'r ail hanner wedi chwarae. Cei Connah 2. Caernarfon 1. Seintiau newid dal ar y blaen o gol I ddim. Dal ydi sgôr rhwng y Bari a Met Caerdydd. Hwlffordd dim, Pen-y-bont 2. Derwyddon Cefn dim, Aberystwyth 2. Dyna'r sgoria. A gallwch chi weld y goliau yna I gyd. Nos fori am 10 o'r gloch ar fwy o sgorio. Ar Esfyd-yr-Ec. Declan Poole, heibio I Anderson, Poole. Rownd y gornad eich am Curran, croesiad at yr ochr bella. Y bêl yn cael ei gollwng gan Tibbets a Poole yn methu manteisio. Brys ar Tibbets at Mendes. Gwneud yn dda I gadw'r meddiant at Louis Augustin. Cael ei herio gan Callum Morris. Yn anheg, medda Mr Jones. Mae'r gêm jyst yn dechrau cael ei ymestyn rhywfaint am yna. Da ni'n gweld Tibbets bron can gymeriad ond dal gafal ar y bêl. A wedyn yn ei thaflu allan yn sydyn. Mae yna pyn bach fwy o gyflymder i'w chwarae nhw rwan. Mae nhw'n synhwyro. Mae rhaid I ni fod yn bach fwy o siarp. Pyn bach fwy o wmff i'n gêm ni. Ond mae hynna o bosib yn mynd I chwarae I ddwylo Cei Connah. Herwydd yn sydyn iawn, da chi'n taflu 1. Ella 2 o chwaraewyr mewn safleoedd bach fwy ymysodol. A be mae'n olygu yn amlwg, da chi'n gadael rhyw fwlch tu ôl. Anderson. Edwards. Disgyn I Davies. Pas dda at Curran yn disgwyl am yr hediad gan Aaron Williams. Cliriad gan Fackwson. Wild. Honna allan ar I phen. Gema nesaf Caernarfon gyda'r llaw. Gartra yn erbyn Derwyddon Cefn. Sydd ar ei holi am o 2 gol I ddim ar hyn o bryd yn erbyn Aberystwyth gartra ac yn debygol o aros ar wylod y tabl. Wedyn mae Caernarfon oddi cartra yn Hwlffordd a cartra yn erbyn Aberystwyth ar bapur Owain. Mae'r heinia'n gema ennilladwy os a fath air y gallan nhw I hennill felly. Derwyddon, Hwlffordd ac Aberystwyth. Bryn Thomas, dydy pêl-droed ddim yn cael ei chwarae ar bapur. Ti'n gwybod hynna, dwi'n gwybod hynna. Ond dwi'n dallt y bwynt. Ond allan nhw'n meddwl am gemau eraill ar hyn o bryd, oherwydd mae'r gêm yma dal yn fyw. Gallu mynd un ffordd neu'r llall. Darren Thomas, gwaith gwych yn ganol cae. Mae Dyn Ebi wedi ychwanegu ail i'r Seintia. Seintia newydd 2, y dre newydd dim.
Danny Davies ar ras I lawr yr ystlys bethau. Gwaith ar dderchor gan Augustan. Ydych chi'n gweld pan bod Hugh Griffiths mor hoff o Louis Augustan? Mae o'n mor gri yn dydi. Os oes ei goesaf o mewn siop butchers yn o werth ffortiwn bryn. Mae nhw'n anfarth. Mae o'n ffit, mae o'n gadan. Mae'n dipyn o seren, dwi'n meddwl. Oedd o'n cael ei len hi y bala tymor dwytha, chwaith? Fel am y pêl-droed yn gweithio weithiau, ynddo. Da chi'n symud I glwb, chwarae'r un un lefel. Weithiau mae'ch gwyneb chi'n ffitio efo un ffordd o chwarae, efo un rheolwr. Dydy symud un clwb ddim yn golygu nad ydych chi, a ddim yn gweithio allan, ddim yn golygu bod chi'n chwaraewr gwael. Just angen pwy bach o ffydd gan reolwr. Curran. Williams cael ei annog I lawr yr ystlys gan I reolwr. Cyn ennill y tafliad, a mae gen I fo dafliad hir Aaron Williams. Dwi'n poeni bob amser o safbwynt amddiffyn Caernarfon pan mae'r bêl yr ochr yma rwan de. Tafliad, croesiad, cic gornel, fama ma'r bygythiad. Owens, lles gen Aaron Williams, rhywedd hyn I groesi. Cliriad allan gan Ryan Williams, mae'n nôl I fewn. A Declan Poole yn methu I gyfle. Nach chi bas da I lwybr Bradley, yma Bradley yn gyflym ac yn drech na Chris Owens, bêl ymlaen gan Bradley at Anderson. A mi o'na drosedd ar Jonathan Anderson gan Declan Poole yn ôl Mr John Jones. Ie, y ddau eto de, Darren Thomas yn cyfuno fo Sean Bradley. Allai'm deud pa mor da maen nhw'n neud, oherwydd mae'r gofynion arnyn nhw I gario'r bêl mor bell ar ben I hunan bach ar y deca. A cadw'r meddiant, oherwydd mae Cei Connah, da ni'n gwybod yn weithgar, maen nhw'n cael y bêl I lawr, dim jyst 1, 2, 3, 4. Felly, I gael y digwyddiad, yr symudiad yna, yn arwain at gic rydd yn y safle yma, gwaith da. Mae Augustan, mae Kai Jones, mae Jamie Crowther, Paulo Mendes, Sean Bradley ar yr ochr bella. Darren Thomas. Be neitho? Neitho drio twyllo'r golwr na, codi hi at yr ochr bella peniad hawdd I Priestley Farquharson. Mendes. Yn edrych I gael ei groesiad I fewn, y cliriad allan gan Disney. Augustan. Cyffyrddiad annodweddiadol yn fan yna, Louis Augustan. A mae yna gyfle fan hyn I Disney I chlirio hi. Ond at Crowther, Crowther. Gweld y lle gan Darren Thomas. Mae Kai Jones yn y canol. Mae Mendes yna, mae Bradley yna. Thomas. Maen nhw'n galw am gic o'r smotin. Mae Hugh Griffiths a'i freichio ar led o dan ni. A rwan mae yna berig y pen arall. Aaron Williams. Oedd Ryan Williams ddim yn siŵr iawn be I wneud. Y dacl, be di lliw y cerdyn? Melyn. Ie, Ryan Williams yn gwybod bod y gerdyn fel yn dod yma yna. Bron bod rhaid iddo fod yn I Williams lawr. Dwi'n meddwl nath o gyffwrdd o. Ond gan bod Williams yn rhedeg mor gyflym, allan bod o'n teimlo bod y momentum wedi mynd allan o'r rhediad, ond cyfle da gan Caernarfon. Darren Thomas, bêl wrth I draed yn mynd I fewn i'r cwrt Cosby, ond Cei Connah'n amddiffyn mor dda. Da yn dod ar draws Disney. Dim cicio'r smotin o'n I'm yn meddwl. Aaron Williams mewn cael llawar gormod o le ar yr ochr gosod mae gael ei groesiadau I fewn. Methu canfod Mike Wilde am ddiffyn da gan Caernarfon. Ond mae Aaron Williams sydd o ddod ymlaen, mae wedi bod yn broblem I lawr yr ystlys dde Owain, a dydy am ddiffyn Caernarfon ddim yn gallu dilio. A mae'r lle mae o'n I gael yn bechadurus o dyd y gwir. Yndi, mae'n achosi pryder dydy, oherwydd mae Caernarfon allan cael ei llusgo I un ochr, tuag at yr ochr draw, a wedyn unwaith mae Cei Connah yn medru lledu'r chwarae yn sydyn ac yn bwydo Williams cyn gyntar a bosib, wedyn mae amddiffynwr Caernarfon I gyd, mae gen nhw dipyn o daith I fynd i'w gael lawr, ond mae'n chwaraewr, lle mae wedi bod o blaen? Bwcle? Weithiau pan da chi'n chwarae yn yr is-gyngheiriau, da chi'n poeni llai am dactega, ac yn union lle mae'r bêl yn mynd I fynd, ac yn union sawl pas da chi'n cadw meddiant neu'n rhoi I ffwrdd. Mae hwn jyst yn I weld yn chwarae gan fod o'n mwynhau pêl-droed. Bêl wrth I draed ffwrdd efo.
Ond mae'n adlewyrchu dyfnder y garfan hefyd sgyn Andy Morrison dyn ni di. Fel da ni'n gwybod dim Samar yn Singdŵl, dim Aaron Edwards, dim problem. Ond yn hwyr. Yna gardyn arall yma yma. Right, Craig Curran yn hwyr ar Jonathan Anderson. Mae Anderson dim profi fi'n anghywir heno, Owain. Mae rhaid i mi gwybod, yn y gêm gartra yn erbyn y Seintia, nath o ddim wneud argraff o gwbl arna i. Mae'n hollol onest, y bachgen ifanc sydd ar fenthyg o Everton. Ond yn yr ail hanner yma, neu yn y gêm yma, yn sicr dwi'n credu mae o wedi dangos i dalant. Wel, dim yn ddwy gêm hawdd yna di. Seinta Newydd a Cei Connah i ddod i fewn i'r gyngrair, fatha croeso i'r gyngrair boi. Ti'n gwybod delio efo'r Seinta Newydd efo'r chwaraewyr llym cyflym sydd ganddyn nhw, a wedyn Cei Connah, ffordd hollol wahanol o chwarae, ond yr un mor effeithiol, dipyn o agoriad llygad i'r bachgen ifanc. Steph Davies wedi sgorio trydydd i Aberystwyth i ychwanegu at y goriau gan Jonathan Evans a Mark Williams. Felly derwyddon cefn dim Aberystwyth tair. Mae'n mynd i fod yn dymor hir a chaled a llafurus i'r derwyddon. Anderson, rhediad da ac yn ennill y gig gornel. Do wir? Ie, da iawn. Swn i'n ddeud bod hynna yn gryfder iddo fo. Yn ymosodol. Dwi'n ddim cweit wedi gweld digon ohono fo, ond yn erbyn y Seinta Newydd a Cei Connah am ddiffyn, dyna di'r nod. Mae cefn a sgellwr a mae gen fo rhywfaint o hawl i ymuno fo'r ymosod. Ti'n medru, ti'n cael dy bwyso nôl, felly cyfle bach gwahanol iddo fo wedi dangos i ddonia yn ymosodol yma. 20 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Caernarfon yn edrych i daro nôl. Bradley, yr un fer a Darren Thomas at Noah Edwards. Edwards ar ergyd ar peniad, a mi oedd o'n gyfle clir. O Crowther oedd yna dwi'n credu. Yn llithro i fewn. Jamie Crowther ar cyfle ar y postyn pella. Bras. O, cliriad yna'n unffodus at Chris Owens. Dyma Callum Roberts. Danny Davies ar gael. Craig Curran hefyd, ond gormod ar hwnna. A mae hwnna di rhedeg allan. Ac mae'r Barry ar y blaen. O gol i ddim yn erbyn Met Caerdydd. Felly golia ym mhob un o'r gema bellach. Heno yn uwch gyngrair Cymru. Derwyddon cefn dim Aberystwyth tair, Hwlffordd dim Pen-y-bont 2, y Bari 1, Met Caerdydd dim, Seinta Newydd 2, y Dre Newydd dim, ac yma Cei Connah 2, Caernarfon 1. Ras i Sean Bradley rhaid y pwysa ar Priestley Farquharson. Bras. Mendes. Yn edrych am Augustan oedd o'n gryfach na Mike Wilde, a mae wedi gadael Mike Wilde ar ei hyd. Ys am lot o bobl yn gwneud hynna i Mike Wilde. Ond mi fownsiodd Mike Wilde oddi arno fo fanna, Wyn. A do na ddim trosedd. Mae yna rei chwaraewyr, da chi'n dod i fyny ni herbyn nhw, a da chi'n ceisio rhoi'r ysgwydd, rhyw shoulder badge bach, jyst i ddangos iddyn nhw bod chi yna, a dyn nhw'n symud. Mae fatha rhedeg fan i wal. A dyna gath Mike Wilde yma yna, rhedeg fan i wal. Ond bechod o'na gyfle bach yma yna, Kai Jones efallai sef wedi gallu troi efo'r cyffyriad cyntaf, gwynebion ddiffynwr Cei Connah. Williams yn ôl at Farquharson, trosedd gan Darren Thomas. David Cotterill sydd wedi sgorio i'r Bari yn erbyn Met Caerdydd. Siw bod chi wedi chwarae ambell i waith efo David Cotterill, do, Owain? Do. Brafiol, do jyst yn chwarae, dwi'n meddwl, colli, neu syrthio allan o gariad efo'r gêm, felly yn amlwg hapus i fod yn ôl yn chwarae dros i glwb lleol. Ia, ac efo'n gefndar Jordan, ynddo? Ond wedi sgorio i ail gol, mi sgorio ddog i crydd hyfryd yn y gêm. Nid y gêm ola, ond y gêm cynnig. Bradley, dal i fynd, a Callum Morris oedd yn ôl. Rhediad da gen Sean Bradley. Da iawn, chwarae teg. O'n i'n chwerthin o mewn ffordd positif iawn, oherwydd o'n i'n meddwl, gwan boi, dal i fynd. Mae rai bod o'n teimlo'r coesau erbyn hyn, maen nhw wedi gweithio mor galad. Os a rhywbeth, os a jyst rhyw fflach bach.
ychwanegol. Maen nhw dal yn y gêm, Bryn. O'n i, da chi, dweud yn union beth ni'n mynd i ddeud oen. Maen nhw dal yn y gêm. Thomas bron a chanfod yr hediad gan Bradley Callum Morris. Mendes, derbyn y bas gan Augustan. O, mae yna wnaeth eto i Paulo Mendes. So di cael gafel gwell arni hi pwy a wyr. Ac o bosib mewn gêm arall, mewn sefyllfa wahanol, sa fo'n cymryd yr opsiwn well, sef chwilio am bas. Oherwydd, diolch cweit, di gydbwysodd e ddim cweit yn barod i gael ergyd nerthol o'r pellter yna, ond maen nhw wedi bod o dan gymaint o bwysau. Pan mae yna rhyw hannar cyfle'n dod, ti'n exeitio bron, ti'n meddwl, mae rhaid i fi gymryd hon. Penderfyniad anghywir. Noah Edwards a Joe Williams. Callum Roberts ar peniad ac yna Noah Edwards. Dyma Declan Poole, dan bwysau gan Darren Thomas. Thomas yn gwneud yn dda, Bradley mynd ar ediad yn syth. John Disney, darllen y gêm mor dda, John Disney. Mae'n gwneud hynna cystal â neb yn y gyngrair Disney. Mae o math o chwaraewr sa neb yn sylwi arno fo. Da chi byth yn efallai meddwl ser yn y gêm, ond mae o mor gyson. O, na chi bas. O, Aaron Williams. Ddim yn siŵr na reoli'r bel nath o fanna, neu just taro i ben o nath o. Kai Jones, dwy'n y bel. Glaw yn dechrau tywall unwaith eto. Da iawn gen Kai Jones yn fanna. Dyna di swydd o. Mae yna bwysau yna fo i ddal y bel i fyny. Ond mae'r math o swydd, da chi mond yn sylweddoli ar y mosodwr sy'n gwneud y swydd yna pan diolch yn gwneud o'n gywir. Pan mae'r cyffyrddiad cyntaf yna yn bownsio oddi arno fo, rhoed y meddiant i ffwrdd. Dim yn swydd hawdd o gwbl ac gweithio'n galed i ryngipo'r meddiant wedyn ennill tafliad. Mae'n edrych yn rhywbeth pwysig iawn, ond mae o safbwynt y tîm. 5 munud ar 20. O'r ail hanner wedi chwarae. Cei Connah ar y blaen o 2 gôl i 1. Ar ei holi ar yr egwyl o gôl i ddim. Gôl Kai Jones wedi 20 munud, ond yna funud i fewn i'r ail hanner. Priestley Farquharson yn union i'r sgôr ac yna 5 munud yn ddiweddarach. Bach o ddryswch yn yr amddiffyn. Mike Wilde a'i drydydd gôl y tymor hwn. A'i drydydd mewn 2 gêm. 2 yn erbyn Kevin dros y penwythnos ar y drydydd heddiw. Mae hwnna'n un rhwystredig cael dy ddal yn cam sefyll, Kai Jones o fanna. Mae'n un peth i gael dy ddal pan ti'n trio gwneud yr hediad tu ôl i'r amddiffyn, ond cic hir gan y gol geidwad, a ti'n dechrau, bron bod o'n trio, dim twyllio, ond mae o'n trio i orau i wthio'r amddiffyn yn ôl, ond jyst cael ei ddal mewn safle cam sefyll. Fel mae pethau'n sefyll, mae Cei Connah ar frig y tabl. Mae'r seintiau newydd yn ail, so ddim newid yn y safleoedd mae'r Bari yn aros yn drydydd fel mae pethau ar hyn o bryd. Felly Cei Connah yn gyntaf, seintiau newydd yn ail, ac wythnos i heno, mi fyddwn ni'n fyw ar S4C Click a Facebook yn y seintiau newydd, pan fydden nhw'n croesawu Cei Connah. Felly'r gêm fawr wythnos i heno yn uwch gyngrair Cymru yn fyw yma hefo ni ar Sgorio. Y seintiau newydd yn erbyn Cei Connah. Mae honno yn gêm anferthol. Aaron Williams. Mi fydd o'n dadla y dylia fo gychwyn y gêm y penwythnos dwytha heb os. Mae o wedi gwneud gwahaniaeth i'r pencampwyr ystod ymlaen ar yr egwyl yn lle James Owen. Owens, bel ymlaen, ond Wild a Curran. Mae'n wedi coesa nhw'n brifo Owen achos oedd rhywun ar y deg iawn y fanna i ddod yn ôl. Ie, felly ddim cweit yn disgwyl i'r bel ddod yn ôl tuag atyn nhw. Ond eich bod o'n profi bod Caernarfon jyst yn ffeindio hynna'n yn ôl yn y gêm o ran y patrwm yn y 5 munud 10 dwytha yn golygu Cei Connah unwaith am yn cael meddiant rhyw banic byn bach yn lle cadw'r bel. Herwydd dyna fysa'n lladd y gêm i Caernarfon rhywfaint os oes y Cei Connah jyst yn cadw i penna, cadw'r meddiant, gwneud i Caernarfon redag dipyn bach mwy. Lle ar y funud, maen nhw'n rhoid y bel yn syth nôl i'r ymwelwyr. Ond ydych chi'n edrych ar opsiynau ar y fainc sydd yna i Hugh Griffiths. A deud y gwir o'n prin iawn ydy'r opsiynau mosodol, ond mae Sam Jones efallai ag Asa Hamilton, ond... Wel, dyna di'r opsiynau yn y mosodol, yn de, os na fo Hugh yn meddwl newid rhywbeth yn dactegol, swn i'n synnu, sa'n ni'n gweld y ddau yna, yn eitha buan, Asa Hamilton yn dechrau ar y penwythnos, felly ddo'n teimlo'n siomedig ar obydd i goleth o 2 gol i ddim yn colli le, a Sam Jones mae o'n fywiog, mae'n gallu gwneud rhediadau, eich bwy pwrpasol tu ôl i amddiffyn Cei Connah.
Wan Anderson, pawb yn ôl i Cei Connah ar y piniad gan Callum Roberts, mond at Ryan Williams, ond o Williams. Mendes yn gwneud yn dda dan bwysau gan Callum Roberts. Mi oedd Kai Jones yn efo a Callum Roberts glynu at ei dasg. Ie, dwi'n meddwl cysondeb i gêm Mendes ydy'r dasg tymor yma. A mae'n edrych fatha bod na dipyn bach mwy o gysondeb, talent yna. Di dangos y talent i Aberystwyth. Ond efallai mewn rhyw gyfnoda. Sbio Cryd, ia. Oedd eithriadol y fanna'n dweud ac Edwards a'r croesiad syth at Bras. Cyffyrddus i Cei Connah sydd yn cychwyn y gwrth ymosodiad yn syth. Powlio'r bel allan at Aaron Williams ond dangos gormod i Jonathan Anderson. Dwi'n siŵr os nath o anelu am Morris yma. Dwi'n siŵr os mae'n syniad gorau boi. Wel, mae Kevin Andy Morris yn ato ni, ond oeddech chi'n gallu deud efo hyn bod o'n syllu ar Anderson efo yna. Lle bod yn deud mwy am Basio Anderson yn fethu fo, mae'n anfarth ydi. Diar, Wild. Cyrryn, Creu Cyrryn. Aaron Williams efo fo, Ryan Williams sydd ar ei waro. Dyma Aaron Williams. Creu y lle'n hyfryd yn y fan yna'r croesiad yn un da hefyd, y dyrniad gan Tibbets, Danny Davies, Owens. At Callum Roberts gosod y bel, croesiad yn edrych am Cyrryn. Ond mi gafodd gyffyrddiad arni hi ond methu cyfeirio'r piniad ar y targed. Ie, croesiad olan yn dod o'r chwith. Ond mae'r bygythiad dal lawr ras ei the, ydy, Williams. Mae'n atgoffi o Craig Jones, dwi'n meddwl, nath ddod yn ôl i Cei Connah. Tho yrfan broffesiynol am spel yn do. Mae'n beth debyg o ran fel asgellwr. Sbio nhw'n mynd unwaith eto, cario'r bel. A wedyn bwydo i pan mae'r amser yn gywir. Wild. A dwi'n mynd i'r lluniau'n cyfleu y glaw yma. Ond nid a hyn, chi, dwi'n falch bod ni a tho uwch yn penna ni. Swn i'n licio bod allan ar y cae na. Swn i'n licio bod yn Hugh Griffiths achos mae'n gwisgo shorts. Tafliad. A da chi'n gweld y glaw yn tatsiad oddi ar yr concrete wrth ymyl Aaron Williams. Croesiad i gael ei chwipio mewn gan Chris Owens a Jamie Crowther. Ar peniad Noah Edwards ar ei holi. Bel cael ei dwyn gan Cyrryn yn ôl at Callum Roberts yn edrych am Chris Owens a Fackwson yn ei chanol i hefyd. A'r gwaith amddiffyn gan Paulo Mendes i ildio y gegornel. Ie, gwaith pwysig. Do honna am yn groesed hawdd o gwbl i'w amddiffyn. Oedd o'n just gwneud siŵr bod yn cael rhywbeth ar y bel yn de. Oedd o'n gwybod, oedd o'n synhwyro fo Mike Wild tu ôl iddo fo yn rwla. Felly o rhaid delio fo. Mae'n ofnadwy yma. Mae'n ddifrifol. Ond Chris Owens. Davies. Roberts yn ei chodi hi fewn i'r cwrt. Mike Wild. A mi o'n amddiffyn ac Kai Owen oedd yn ôl. Kai Jones, mae'n ddrwg yna. Oedd yn ôl. Fel pob blaenwr da. Dwi'n meddwl bod fi erioed i bod yng Cei Connah pan dos am corwynt neu monsoon. Erioed. Diar. Callum Roberts yn disgwyl amdani ar ymyl y cwrt. Owens yn ei chodi hi fewn. Dyma Roberts. Disney. Heibio i Anderson, croesiad da, yr ochr bellach yn cael ei gwiro i gefn y rwyd. Na dwi'n credu na i Priestley Fackwson sydd yna unwaith eto. Ail gol i Priestley Fackwson. Trydedd i Cei Connah. Da ni di chwarae 33 o funuda o'r ail hanner. Ydy'r triffwynt yn ddiogel. Cei Connah 3, Caernarfon 1. Wel, na'n ffodus i Caernarfon, y gol yn dod lawr yr asgell chwith iddyn nhw'n amddiffynol unwaith eto. Mae rhaid stopio'r croesiad. Disney ydy'r dyn ar y bel. Mae o'n gyson, ond diolch yn mynd i redag heibio Anderson efo cyflymder.
Ond just symud y bel i'r ochr dde, croesiad oedd yn edrych fatha bod i'n mynd i fewn i hun. Oddi ar y traws, dwi'n meddwl, ella wedyn y postyn, a Farkas yn just yn ymatab yn gynt na neb. Ond yr un negas, mae'n glir, mae rhaid stopio y croesiad. Mae rhaid rhoi y cyfle gorau bosib i'r amddiffynwyr. Williams ar drosedd ar Anderson, Mr Jones yn gadael i'r gêm lifo. A phob clod i'r dyfarnwr ifanc, mae wedi rhoi pob cyfle posib i chwarae reol fantais ac da ni'n di sôn fawr ddim am Mr Jones Owain, a mae hynny bob tro'n arwydd o ddyfarnwr da. Yndi, mae di gwneud bod ni am bob penderfyniad yn gywir, swn i'n dweud. Cwpl o ddigwyddiadau o'n ag eich Ysmotyn. Na, dwi'n meddwl bod wedi cael hynna'n gywir. Ond ie, dawel bach, mynd o gwmpas i swydd. Caernarfon yn pasio i ffordd allan o'r cefn. Noah Edwards. Joe Williams. Yn ei gyfeiriad, Cei Jones oedd i fyny yna. Ond dyma Jonathan Anderson. Chydig dros 10 munud i Caernarfon wneud rhywbeth ohoni ac do'n i'm ystym corff Darren Thomas yn fanna Owain. Falle'n crynhoi sut mae pethau ar hyn o bryd i'r Cofis. Ie, o feddwl faint o waith. Mae o wedi rhoi i fewn i'r gêm. Bradley, Cei Jones. Mae'n rhaid chdi roed y siawns iddyn nhw gyrraedd y bel. Doedd Darren byth yn mynd i fedru cyrraedd honna. Sydd wastad yn siom. Ac eto fydd y coesa ma'n dechrau teimlo'n hynod flinedig. Di Cei Connah, dyn nhw jyst ddim yn stopio gwneud be maen nhw'n neud yna di. A phar o goesa ffresh i Cei Connah, Danny Harrison. Bellach yn 37 mlwydd oed. Danny Harrison a hynny yn lle Craig Curran, felly ymosodwr i ffwrdd a chwaraewr canolcae amddiffynol ymlaen. Andy Morrison yn fodlon efo, beth sgyn efo ar hyn o bryd? Bydd o'n teimlo'n ddigon cyffyrddus bod na ddigon yn ymosodol yn y tîm dal i fod ar y cae i sgorio eto. Ond mae o jyst yn adio rhywbeth i wneud chydig bach yn fwy cadarn. Da ni'n gweld Harrison reit yn ganol cae yn fanna. Weithiau'n eitha ollwn. Mae'n syrthio nôl i'r cae yn mynd o'r amddiffyn. Ond mae o mewn ardal rwan i stopio Thomas, stopio Bradley, rhaid cael ei hunan ar y bel a gwynebu amddiffynwyr Cei Connah. Mae yna drydedd i Ben y Bont, Hwlffordd dim Pen y Bont tair ydy hi bellach. Dyna sgôr hefyd ar y graig derwyddon cefn dim Aberystwyth tair. Y bar 1 met Caerdydd dim, y Seintiau Newydd 2, y Dre Newydd dim. Yma, Cei Connah wedi sgorio deirgwaith ar ôl yr egwyl. 2 i Priestley Farquharson, a'r llall i Mike Wild, a hynny ar ôl i Cei Jones. Roed Caernarfon ar y blaen yn yr hanner cyntaf, a gredwch i fyth pwy sydd wedi sgorio i Pen y Bont. Cwestiwn quiz o Owain Tudur Jones. Pwy sydd wedi sgorio'r drydydd? Di Rhys Griffiths dal yn cael chwarae? Yn diwir, a fo sydd wedi sgorio y drydydd gol. Faint ydy Rhys Griffiths? Gwen ar y gwyneb i Bryn. O, dwi'n hapus di gael yna'n iawn. Faint ydy o bellach? Diolch 30 hwyr? Gorau bod ydi. Ynddi? Ond ti'n gwybod be, chwarae teg iddo fo. Tymor cynta calad. So nhw'n hapus jyst wedi aros yn y gyngrair. Ond rwan dwi'n meddwl, mae o'n benderfynol. Dwi'n meddwl yn ambell un, Tommy Morgan yn un. Dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i syrthio tymor dwytha. A mae Rhys Griffiths y math o ddyn, ynddo. Os ti'n ei gwestiynu fo, os ti'n deud bod i dîm o ddim yn medru gwneud rhywbeth, mae hynna'n adio rhywbeth. Mae rhywbeth cadarn amdano fo. A fydd o'n mynd amdani brofi bobl yn anghywir. Ac maen nhw wedi dechrau'r tymor ma'n addawol iawn. Sbio ymlaen i glywed y cyfweliad ar ôl y gêm efo Rhys Griffiths, nath gyfweliad Cymraeg yn ddiweddar efo Dylan Ebenezer. A da clywed Rhys Griffiths yn defnyddio'r Gymraeg. Sy'n dysgu ar hyn o bryd. Caernarfon. Rhyw 7 munud o'r 90 yn weddill. Angen rhywbeth eitha arbennig rwan i gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Tafliad i Cei Connah. A cadarnhad o Owain Tudur Jones fod o'n 40. Rhys Griffiths yn 40. Ac yn gwybod yn iawn lle mae cefn y rwyd. A fydd hi'n benblwydd hapus yno chi wsos nesaf hefyd, os dwi'n cofio'n iawn.
Ac os ydw i'n iawn, chi di'r gwestai pen blwydd ar aglen Dewi Llwyd fore di Sul? Sut ti'n gwybod hynna, Bryn? O, rhyw dderin bach yn deithau. Na i'n gofyn eich oed chi, Owain. Dwi'n gwybod faint ydi o fyd. Dal ddim yn edrych fath o bo Hyw yn sbio tu ôl iddo fo ar y fainc yn ormodol. Na. Trio gweld yma mae Sean Brad. Mae Sam Jones ar y cae. Fyny'n yr ymosod ar hyn o bryd. Edrych oedd bod Bradley a Sam Jones rwan. Felly dwi'n meddwl, jyst chwilio am y bas hir. Dyma fo, Jones. Crisiad ar gwiriad. A hwnna di mynd allan am gig gornel i Caernarfon. Ie, ac o'n i weld yn y munud a nesaf, ond mae yna dipyn o newid ydi bod os mae Sam Jones a Bradley yn yr ymosod. Mae Crowther rwan wedi symud o'r amddiffyn. Felly fyddwn ni'n gweld Crowther yn ganol y cae, swn i'n feddwl. Safle pyn bach fwy naturiol iddo fo. Ond golygu fyna un amddiffynwr yn llai yn y cefn. Ie, Sam Jones. Chwarae'r gwahanol i Cai Jones, cynnig rhywbeth gwahanol. Farquharson ar hat-trick, wrth gwrs, Priestley Farquharson. Crowther. Joe Williams. Williams, pêl hir obeithiol. Anderson. Peniad allan gan Declan Poole oedd yn ôl. Ryan Williams. Ceisio canfod Crowther, dyma Callum Morris. Wild o'i blaen o. Mae Aaron Williams yn y canol. Dyna'r unig opsiwn ar hyn o bryd i Callum Morris. Ac yn cael ei annog i fynd am gig gornel neu tafliad gan ei reolwr. Ac Bale yn symud o'r naill ben i'r llall. Felly Telor Williams sydd yn dod ymlaen. Ac Jonathan Anderson yn gadael y cae. Telor Williams gychwynodd y gêm yn safle'r cefnwr chwith yn Met Caerdydd dy Sadwrn. Ymlaen fel eilydd. Ie, un arall. Tebyg i Eisa. Hamilton sydd ar y fainc. Fos yn teimlo, gaffer, da ni di ennill 3 gol i ddim. Sut dwi'n mynd y tîm am y gêm nesaf? Morris. Yn ôl at Aaron Williams. Agustan ydy'r amddiffynwr. A'r trydydd eilydd i Caernarfon. Ac Darren Thomas sydd yn gadael y cae ac Asa Hamilton. Nathwch chi enwi eiliadau nôl Owain sydd yn dod i'r cae a phwynt i'w brofi. Ie, mae unrhyw beth yn gallu digwydd mewn unrhyw gêm yn dydi, ond weithio da chi jyst yn teimlo mae'n hwyr yn y gêm, mae hon di mynd o bosib. Felly arbed coesa Darren Thomas wedi gweithio mor galad, wedi chwarae'n dda, ond jyst i safio am y gêm nesaf. Aaron Williams ar tafliad. Dyma Declan Poole. Dan bwysa gan Sam Jones. Poole. Farquharson. A da chi'n gwybod bod o'n synhwyro. Mae o'n mynd am ei hat-trick yn dydi, Priestley Farquharson. John Disney. At Callum Roberts. Mae Farquharson wedi aros i fyny. Mae'n disgwyl am y croesiad. Os allwn nhw gael ei croesiad mae i fewn. Mewn y dawi. A'r ôl biniad yn un pwysig gan Telor Williams. Ond Priestley Farquharson, mae o'n ffansio'r hat-trick fa. Yndi. Chwaraewr sy'n chwarae yn y cefn rhan amla. Felly bod o'n teimlo, dydy'r cyfle yma ddim yn mynd i ddod yn rhy aml. Felly, wel, cic gornel arall, mae yna gyfle arall i ddod oes. Person arall sydd ar hat-trick. Rhys Griffiths. Yndi mae o. Rhys Griffiths. 270 o goliau yn y gyngrair i Rhys Griffiths. Dwi'n bach Lloyd Williams yn poeni. Morris yn ôl at Chris Owens. Owens at yr ochr bella. Hwna mynd allan. Yn ddigon diniwad am gigol. Ie, fydden ni'n disgwyl gweld Juice yn ôl ar y treadmill fory, swn i'n feddwl. Pa glwb di o heb chwarae da? Siw bod yna un arall allan yna.
Ie, Hwlffordd dim Pen y Bont Pedair a Rhys Griffiths. Fel y chwaraewr reolwr. Wedi dod ymlaen ac wedi rhwydo ddwywaith. Ferguson mae wedi rhwydo ddwywaith I Cei Connah. Ond yn gwneud I waith am ddiffyn. Ac yn ei wneud o'n dda drosedd gan y Telor Williams a'r Aaron Williams. Ie, wastad yn gyfnod anghyffyrddus. Mae yna rhyw deimlad blinedig. Da chi bron a bod jyst eisiau'r chwiban ola. Mae hon wedi bod yn gêm gorfforol o ran ffitrwydd. Ac yn arfon wedi gweithio mor galad. Ond dos o ddim syndod o weld Cei Connah fi'n ennill gêm yn y ffordd yma. Oherwydd eto maen nhw wedi synhwyro yn yr ail hanner. Doedden nhw'n... Wel, o Caernarfon bron a bod yn heiddi bod ar y blaen y ffordd wnaethon nhw berfformio yn y hanner cyntaf. Yn yr ail hanner yma, perfformiad ddi-baid gan y pencampwyr. Dach chi'n gwybod un tîm nad ydy Mark Lloyd Williams wedi chwarae ddo? Pwy Bryn? Caernarfon. Ie. Beth di chwarae Caernarfon? Na ddo. Felly mae yna obaith eto. Yna obaith eto ti Jws. Mae'r bwrdd electronig ar fi'n cael ei ddangos gan Mr Iwan Arol Griffith. Tri munud. Mae yna 3 munud. Wel, sa gol rwan. Ynde, yn ddiweddglo. Dramatic Telor Williams. Ond rhy hawdd o lawer allan at Joe Williams. Codi'r bel yn ôl yn edrych am Sam Jones, am Ion ag am sefyll. Ti'n cael y teimlad bod Cei Connah, unwaith maen nhw'n cael eu hunan ar y blaen, maen nhw'n ffynnu ar y pwysau o amddiffyn. Maen nhw'n edrych fel tîm sydd yn mwynhau amddiffyn. Dwi'n meddwl bod hynna'n wahanol I, ella pan nath Andy Morris yn dod I fewn i'r swydd, oedd y chwaraewyr oedd yma, ella'n poeni, a weithiau pan ti'n poeni am ildio gol hwyr oherwydd be mae'r rheolwr ma'n mynd I ddeud yn y stafell newid. A mae hynna'n gallu arwain at ildio goliau hwyr. Lle rwan mae'r tîm yma, mae wedi adeiladu'r garfan a'r tîm. Ac maen nhw'n mwynhau am ddiffyn yn fwy na bronion unrhyw glwb dwi wedi gweld ar y lefel yma ers cyfnod hir iawn. Fel mae pethau'n sefyll, mae yna fuddugoliaethau. Wel I Cei Connah, I Aberystwyth, I Ben y Bont, i'r Bari ag i'r Seintiau Newydd. A cofiwch, mi allwch chi weld y goliau yna I gyd am 10 o'r gloch nos y fory. A'r mwy o Sgorio, pan fydd Owain hefyd yn dyfarnu gol y mis ar gyfer mis Medi. Cofiwch hefyd Lloegr Cymru, hanner awr 7 nos Iau ar S4C efo Nick a Malcolm. A mi fydd Dylan ag Owain yn ei chanol I hefyd. Ac yna'r gêm fyw dydd Sadwrn, y Bala yn erbyn Aberystwyth am 5 o'r gloch ar S4C. Ac yna dydd Sul, Gweriniaeth Iwerddon yn erbyn Cymru. Honno I fod I gychwyn am hanner awr 1. Mae yna rhyw chydig o amheuaeth amdani hi oherwydd rheola y pandemig yn Iwerddon, ond ar hyn o bryd mae'r gêm i'w chwarae. Ac yna wythnos I nos fory Bwlgaria yn erbyn Cymru am 5:20 wedi 7. Dyma Aaron Williams yn edrych am y bas gan Owens oedd efo'r bel yn ytrach ac yn ceisio canfod Aaron Williams. Ie, Chris Owens, mae'n chwaraewr da. Mae yna droed chwyth fendigedig sydd achosi problemau yn yr ail hanner yma. Mae yna egni, mae'n gyflym. Mae wedi cael argraff yn yr ail hanner yn bendant. Mae'n tafliad Williams a'r tafliad at Callum Morris. Yn ôl at Aaron Williams. Mae'n cael ei wthio ddi ar y bel siawns gan Mendes. Chyfle I Ryan Williams I chlirio hi fyny at Sam Jones. Augustin dal I fynd. Dyma Hamilton at Augustin a'r tafliad a'r chwiban ola yn cael ei chwythu gan Mr John Jones. Caernarfon oedd ar y blaen ar yr egwyl. Diolch I gol Cai Jones wedi 20 munud. Ond mi oedd hi'n draffig un ffordd efo'r gwynt ar glaw yn yr ail hanner. Munud gymerodd I Priestley Ferguson unioni'r sgôr. 5 munud yn ddiweddarach Mike Wilde yn rhoi tîm Andy Morrison ar y blaen. Ac yna 12 munud
Efo'r 12 munud o'r 90 yn weddill ail i Priestley Ffacws yn trydydd i Cei Connah. Maen nhw'n aros ar frig tabl uwch gyngrau'r Cymru. Sgôr terfynol yma yn Stadiwm Glana Dyfrdwy. Cei Connah 2, Caernarfon 1. Diolch i chi am eich cwmni a nos da i chi.